Mi ta ku Jackie Agumpero ku tur djaweps ta kanda ku Minister President den e barionan. Jackie, kiko ta e nesesidatnan? E nesesidatnan ta grandi. Nos a kana tur djawes den bario i kaminda ku nos a wak e sushedat ta grandi i djasabra awo nos ta den e bario di Ayo pa asina abitantenan por hasi uso di oportunidat i asina bo depositá bo sushedat den e bakinan. Pero Michael konta mi kon sushi Aruba ta. Aruba ta hopi sushi. Pues tur dia nos ta haya meldinan na Bureau City Inspector dor di Fixi. Un yamada ta bai pa pueblo pa no tira sushi ariba terenonan publico. Please si en caso cu boso mira sushi ariba caminda publico, meld esaki via Fixi. Y djasabra awo nos tin nos baki den bario aki na centro di bario Ayo. Nos ta nos ta pidi pueblo pa probecha di e dia aki y bin tira tur boso desperdicionan. E ta di shete ora y mainta pa diesunora y mei di merdia, dus nos ta warda boso. Pero Miguel, conta mi, kico nos tin pa Baki den Bario otro aña? P'e aña aki Baki den Bario tabata un exito y ta siguiendo riba e mesun direccion pa termina. Pero pa otro aña nos ta bay tin seis locationnan permanente, accesibel pa e pueblo. Keda pendiente. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Djabièrnè 28 di novèmber un biaha mas nos ta ban bek kaya! Black Friday Edition! Di seis or di e tardi pa dies or di e nochi bin shop den kaya i probechá di tur deskuento. Di manera semper lo tin diferente aktividat i entretenimiento manera, DJ Devon i DJ Jamie na Plaza Daniel Leo, Infusion i Double R na Plaza La Linda, Plaza Pro Fashion i Plaza Cultural lo tin Kids Corner i selebrashon di Scouting Aruba. Dushi Vibes na Plaza Nicky Habibe i Plaza Comercio ku presentashon di Chris Cross i DJ Splash. I no lubida riba e tram ku tambe lo tin ambiente ku DJ Jay. Bo ta kordialmente invitá pa ban bek kaya pa Black Friday Edition. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta sera. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan. I nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Super. Doe Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Doe Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña ki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia! Awe mi ta gané! Loto, loto, loto! Despi gana! Loto, loto, loto! Weganan di Kòrsou! Loto, loto, Ku loto di dia! Loto, loto, loto! Zodiac Loto, loto, loto! Instacash! Loto, loto, loto! Loto 5, Catochi one Multi es lucky 3 Mini mega cu mega plus Corda bo bongo online tambe no Facil Sorteo merdia y anochi Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Bo maskota ta kome Purina? Wèl e fin di aña aki abo i bo maskota por gana en grande ku e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast i hopi marka mas. Kumpra dos produkto balorá na mínimo 25 florin i gana 1000 florin cash, cool prizes i un aña gratis di kuminda pa bo maskota. Purina Pawsome Holidays. Bishitá Facebook page di kompra pa mas informashon. Konta mi penshonadonan, mi t'ei atrobe, mi tin notisia pa boso. Djasabra 29 di novèmber, SVB ta wara abo ku ta penshonado òf ku ta bai bira penshonado aki tres luna òf promé. Bo tin pregunta di bo penshon di biehes, di viudo, viuda òf huérfano? SVB Eagle ta habri di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia pa kontestá tur pregunta di abo ku ta penshonado. No lubidá, e ta djasabra, dia 29 di novèmber, di ocho or pa diesdos or. Nos ta warda bo! Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Gana premio instantáneo ku Nagico's Merry Scratchmas! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there. Rumba Havana, dia dieskuater di desèmber, nos lo ta na Aruba, e konstelashon Doblere Puru total pa bo, selebrando 50 aña. Anto huntu ku Doblere Puru lo t'ei Buleria den Comeback i tambe Claudius Phillips i Grupo Oreo, tres titan musikal di Reino Hulandes. Pues bo no perde, den Centro di Bario Brasil nos tur ta warda bosnan tur t'ei presente pa nos ban celebra hunto cu Doblere 50 aña di existencia di e imperio musical aki hunto cu Boleria den Comeback y tambe Oreo. Ey, mi ta warda bo. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Nos nunka no a lubid'é. Remember he used to teach us about saving water? Full Aruba conoce. Awel, Gotito ta bek! Gotito ta bek den team di Web Aruba cu informacion, contesta riba pregunta y hopi tip tocante consumo y sparmento di awa. Keda pendiente pa mas di Gotito! Ta loko. Hey, bo ta bingo mami? Mami, ku tur respect, mi no ta bai hunga bingo. Mi ta den mi binti ainda. Bo ta sigur? Asta si e prei ta 100,000 florin? Kiko? 100,000 florin djis hunga bingo? Anto e lowest mes ta 5,000 florin. Ok, ok, unda mi tin ku bai pa kumpra ticket? Ta kasi free delivery tambe, so bo por keda riba e stoel i sinta. Awel, tremendo! Paso ami no ke sali den solo ki mes. G57, B4, N31, G51. Bingo mi a gana! Nos a gana! Nos a gana! Kiko, nos! Mira mucha! Bai sigui hunga bingo of bai buska trabou! Mi a gana! Laga mi bai yama! Nos tene na liña. Bon tardi. Un otro Pasco yena cu alegria Yamando tur famia y bisiña Nos ta uni cu Setar E temporada di fin di aña yega Regala bo felicidad Nos ta uni cu Setar Ay mira e luz ey ta bria Ban conecta Setar ta uni nos tur dia Ban conecta Un bon Pasco y feliz aña nobo. E foyeto nobo di Kooyman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dealnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooyman mas serka di bo òf shop online na kooymanbv.com. Kooyman, everything you need to succeed. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. Aruba, felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta kla pa kuminsá, nos ta kontentu di tei huntu ku bo awe den otro noticiero di Enfoke. I kontentu di tei i kontento ku abo tambe tei huntu ku nos pa nos informá bo riba tur loke ta pasando ariba nos isla. Bon apetit si bo ta bai kome, bon probecho si bo a kome kaba i si bo ta buskando algu di kome, mi tin e restaurantnan kla pa bo na e momentonan aki. Anto mi kier a kòrda bo ariba Taco Bell, no? Taco Bell sabroso, soft taco, hard taco. Tende, skucha bon, e Black Friday weekend ta on ku e steak grilled cheese burrito box. Anto bo tin ku sabori'é ku bo free Fiesta Fry Supreme i free Pepsi gift. Ke men i tin steak grilled cheese burrito, e ta bai na ocho 75 su so. Anto e combo ku batata refresco diestres 75. Anto e box completo cu ta un steak grilled cheese burrito, dos crunchy beef taco y tambe regular fries y 20 ounce drink ta bay pa 20 85. Barica yen curason contento ta loke Taco Bell tin pa bo awe. Probecha awe mes. Bay probecha mesora. Tambe Gloria ta warda riba bo, kòrda bon. Gloria t'ei, Gloria ta warda bo awor aki na PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Lettuce Eats, Starbucks tur ta warda bo. I bin mira bo pelicula, bin wak bo pelicula aya na Gloria, pasobra Etiopia dos, Etiopia dos ta on. Sí, e ta on i abo por bai mir'é tambe aya na Gloria. Nan ta habrí, tin tin ambiente. E weekend aki tambe, djasabu i djadumingo, e karakternan, e figuranan di Etopia dos ta presente pa e muchanan tambe. Ya, atardi, bin i tambe prepará pasobra ta bini mas evento pa abo aya na gloria den e próximo temporada. Asina ta pasa, nan ta warda bo aya na gloria. Tambe Ritz ta ei pa bo. Ritz ta keda na Sabaneta, Ritz Dakota, Ritz Bubali, Ritz LG Smith Boulevard. Nan tin nan special awor aki pa bo. Pasa buska di bo libremente aya na. na Ritz, bo special ta warda bo awor aki. Y tambe corda e tambe cu ariba Urataka Center. Urataka Center tambe tin bo bo special awor aki. Urataka Center tin bo special awor aki. Um, awor. Y nan ta warda bo. Nan ta warda bo bo merdia, bin lunch na Urataka Center, saboria bo pizza, bo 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 chicken wings y tambe bo bucket di cerveza etc. Mescos mi kier acorda bo mesora ariba um, Figo. Figo ta na Dakota, bo me por kere bo mes un pasta, bo pizza sabroso pa bo saboria. Na Dakota, pega cu Ritz, bin, te cu or di anochi, djawo pa nochi, nan ta warda riba bo. Bin, bo tin gana di come pasta, nan ta warda bo. Y Terras Bar and Cafe, Ku tei for di sinku dja tardi pa bo saboreá bo drinks, skucha bo muzik i di mes tambe saboreá bon kuminda ku Terras Bar and Café na Sabaneta, pegá ku Ritz Sabaneta, tin pa e komunidat di Aruba. Ta fin di siman, ya bo sa. Red Fish, Red Fish ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Number di telefon, dos ochenta seis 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 seis. Bo di gana di kome piská, kabaron, kalkó krioyo, sòpi di piská, bin, yega mesora. Awor aki. Te ku oranan di dies or, nan ta habrí pa sirbi e komunidat. Lunch i dinner trankil. Bin, nan no ta sera. Habrí awor te ku oranan di anochi. Redfish. Aroneis, den Li Feng Supermarket. 11 florin ku 50 sen, bo kuminda ta warda riba bo. Ta bo dilanti, nos ta sak'é. Wendy's, e salada, baked potato, galiña hasá, awor aki yega! Drive-thru o restaurant ta habrí. Meskos for di shetor, nos ta ei pa bo tambe ku e sabroso, ya. E sabroso desayuno, pan ku webu, bo mesa webu fresco. Kowloon tei, si, apart ku nan tin e menu di Christmas, Christmas dinner tambe nan por organisa pa bo, nan tin pa bo tambe na momentonan aki e lunch ku bo ta buskando. Bin sinta kome un rato aya na Kowloon of tambe si bo ta desea bo por bai kome Yama pidi sinku ocho dos kuarenta i nuebe sinkuenta nan ta prepara bo kuminda na Kowloon. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport. Nan tin special pa bo wor aki. Bin kome dushi aya na The Grand Fish Seafood Restaurant ku ta keda dilanti Seaport. E menu tambe ta ei kompleto. Subway, eat fresh eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Salada, wrap i salada. Wrap i sòp ta warda bo. Café Marilí, e stobá Rubiano tambe ta ei pa bo. E ta keda ora bo pasa e santananan di playa, bo ta e rotonda, despues e rotonda, promé rotonda na bo man drechi. Kuminda Stobá Rubiano. Marina Pirata ta ei seis or djatardi. Bin kome na Marina Pirata despues di seis or riba e pir rondoná di piská. Meskos mi kier a bisa bo ku Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Nan tin 50,000 florin. Na e loto di dia. I e loto sinku e ta bai 360 mil djasabra awo ku kuater florin bo por gané. Ku shete florin awe bo por gana 380 mil florin. Premio grandi ta loke e Mini Mega Plus ta. I kòrda hunga bo wega di katochi i Lucky Tri, hunga bo Multi X ariba djele i bo tin chèns di gana Extra placa, multiplica bo premio y e Instacash na bo rebendedor preferi. Bo ta hunge e machine mes ta saca si ba gana si of no y no mester warda e sorteo anochi. Marichi Printing, bo ta preparando pa temporada di fin di aña. Bo ke tin tur hende bisti nechi cu bo shirtnan? Awel nos tin tur color. Tur size y nos ta print loke cu bo ke riba e shirtnan na Marichi Printing. Eden Garden ta habri ochor, nan ta habri ochor y nan tin e desayuno cu bo ta buscando. Pasa un rato, awe merdia nan tin lunch na Piedra Plat nan ta situa. Nan tin cuminda masha dushi mes den oranan di merdia. Hardcore Fitness Center tambe ta ei pa bo. Hardcore Fitness Center, Sinku di marduga nan ta habri pa bo hasi ehercicio. Pasa na Hardcore, hasi bo ehercicio trankil. Bingo Aruba ta ei pa bo djadumingu awo, hunga bo bingo, hunga bo bingo, si! Anto Give Back Bingo, e bonus raffle tin un fecha nobo, tres di december. Si, buska bo karchi i partisipá pa e Big Bonus Raffle kaminda 24 ora tambe ta pone 10,000 heldu na premio. Si, 10 instansia kada un ta haya 1,000 florin. E Big Bonus Raffle di Bingo Aruba ku djadumingu awo sin kor tambe tin bingo. I 14 di december e bingo grandi ku komo 100,000 heldu na premio. Serbes Balashi tapa kòrá ta nos serbes nashonal. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Sabornan nobo ta riba merkado. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega den supermerkado, bateria Duracell ta ei pa bo. Kòrda riba, Purina, e kuminda pa bo maskota. Purina, Purina. Freskis p'e pushi, dog chow p'e kachó i puppy chow tambe p'e puppy. I nos tin un kampaña, mil florin pa bo gana cash òf tambe un aña di kuminda gratis di Purina. Anto, ki bo tin ku hasi? Bai riba e Facebook page di Compra, haya sa unda bo tin ku kumpra bo Purina i ku kompra di 25 florin bo ta partisipá kaba ku tur informashon ku nan ta pone pa bo gana e premionan ku nan tin. Prolift tin forklifter, pallet jack, tur esei, 583, perdon, yama nan, tuma kontakto ku nan, 280 38 39. Pallet jack i forklifter ta warda bo. Showroom ta na Bowling Area. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e casino ku bo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot i gana plaka. Tambe, Laboratorio Familiar awor aki ta hasi tèstnan pa esnan ku mester saka permiso. Si abo ta saka permiso, bai hasi bo tèstnan di sanger sin para den fila na Laboratorio Familiar. Bin bishitá nos. Yama nos pa mas informashon, 583 14 15. Na kualke Laboratorio Familiar bo por yega hasi bo tèst di sanger. Tambe, molen tei te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Pa asina bo gosa i kòrda pa foti un trùk na molen pa bo kome dushi den oran di mardugá i bai kas barika yen. Foodfit Birkenstock ta den un lokura total. Sí, deskuentonan grandi ta loke nan tin pa bo den Birkenstock Store. Foodfit Birkenstock, LG Smith Boulevard, Black Weekend Sale, ke men un Black Sale Weekend ta loke nan tin pa bo na Foodfit Birkenstock. 10%, 15% i 20% di deskuento! Bai buska di bo bo Finn Comfort, bo Caprice i tambe bo Hush Puppies i bo Birkenstock ta warda ariba bo. Anto si bo ke hasi bo pia, pedicure, manicure, no ta problema. Pasobra nan ta warda bo aya na Backstage Salon. Yama nan, hasi bo reservashon na 583 35 11. Kora bon ku The Grand Fish tin pa bo tambe e Christmas menu. Kumsa reserva 280 15 15 ta e number ku bo tin ku yama. Mi kier akorda bo tambe mesora riba Island Finance. Si abo ta buskando un fiansa, un préstamo pagabel, pa asina abo por hasi bo soño bira realidat, awel e ora ei no ta problema pa bo kumpra bo regalo, pa bo hasi bo biahe, pa bo hasi bo temporada di fiesta uno hopi mas dushi. Awel e ora ei bo ta kubrí ku Island Finance ku ta warda na un di e e sukursalnan. Kentucky Fried Chicken ta on! Sí, Kentucky Fried Chicken ta on! Anto kòrda ku nan tambe tin e e weekend aki prijsnan spesial ariba e Tastegiving. Ta tin Thanksgiving i Black Friday deals ku e galiñanan, e stripsnan i e galiñanan i tambe e twisternan. Tur kos ta bai na prijs spesial aya na Kentucky, na un dje Kentucky Fried Chickennan. Finger licking good. I bo por pasa tambe awe si bo ke kome na Wayaca, nan ta warda bo na Oxygen Cocktail Lounge. Sí, Oxygen Cocktail Lounge ta warda bo na Wayaca, pariba di post di ambulans. Awo awo, awo merdia nan tin lunch pa bo. Bai pasa i bishita nan. Blossoms Restaurant, tende, bo ta preparando pa bo Dinner, awel e ora ei, mi kier acorda bo pa bo pasa na Blossoms Restaurant. Sí, Blossoms Restaurant tin e hibachi Christmas menu cu ta bay pa 44 dollar cu dos entrada y tres ta bira 48 dollar. Y e Chinese Christmas menu caminda nos ta cushina den nos cushina, trece na bo mesa den nos dining room pa abo disfruta hunto cu e grupo cu bo ta cune. 48 dollar esaki ta. Nos ta warda Ariba bo. La Moderna pa cus di pueblo. Nan tin un seccion di Black Friday awe, anto bo tin cu yega. Yega pasobra nan Black Friday a cuminsa for di siman completo aki y awe bo por yega tambe na La Moderna bay den e area di Black Friday. Caminda tin prijsnan special. Yega pasobra Benchi Pik tey pa warda bo y ta warda bo e sombre, e faha. Karson tambe nos tin, karson pa sali, flus pa mucha, flus pa adulto, pa hende muhé nos tin tur tipo di paña, blusa, karson, saya, shimis, yega serka nos, tasnan tambe nos tin pa bo, sapato pa mucha, sapato pa hende hòmber, sapato pa hende muhé, pasa un rato La Moderna ta warda bo. Do It Center tambe ta ei pa bo i Super Do It Center, tur material pa karpinteria, palonan ku nos bo mester, tambe si bo mester di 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 kosta pa Instalashon di koriente, nos tine pa bo. Pasa na un di e Do It Centernan. Super Do It Center tin un supermarket, bo por shop tur koba bo kas, karni, berdura, fruta, kòrda tambe ariba nos bakery, nos tin beleg, pan fresco, bolo i ora bo drenta na Super Do It Center na bo man drechi bo ta haya e sekshon di paña ku tambe t'ei pa e komunidat di Aruba. Wington Home Center, e lugá kaminda bo por muebla bo kas kompleto pa fin di aña. Bin buska loke ta e mueblesnan na bon preis. Sí, bin wak nan, masha nechi, sèti sala, sèti komedó, sofá, etc. Tur t'ei pa bo aya na Wington Home Center ku ta warda ariba bo. Wington Home Center, nos tin layaway plan, nos tin tur tipo di glas, tur tipo di weya pa bo Cushina na cas y pa bo bar y restaurant. Yega, tayo tambe nos tin tur tipo. Yega nos cerca nos, kashi, bar di quartzstone, camanan di diferente size. Nos ta warda riba bo aya na Wintun n'e momentonan aki. Cool Squad ta keda na San Nicolas. E airco, e airco na baratillo. Black Friday, cos grandi ta loke nos tin pa bo aya na Cool Squad na San Nicolas. Pasa bishita nos awe, pasobra nos personal ta kla pa yuda bo bende bo i pone bo airco den bo auto pa bo. Bin bishita nos na San Nicolas. Candle Oil, e miho azeta, e boter korá, tapa preto, den tur supermercado bo ta haya Candle Oil. Busca di bo awe, Candle Oil t'ei pa bo den tur supermarket. Bekwee Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Wega di catochi, sorteo di diario y Super Four Ta di Bekwil Lottery, Kumpr'é, gana i kobra. Ecotech, Bakinan di sushi, Awor ki tin un Black Friday, siman di Black Friday, buska bo barí i di kas i paga te ku fin di luna di febrüari. Esaki ta e e chèns ku nan ta duna bo, e promé luna ku bo ta paga ta fin di febrüari i bo barí t'ei. Autocar, Outonan nobo bo ta buskando? Nos tine pa bo. Outo eléktriko, Autonan sedan cu ta cuminsa na 29.990, nos tin SUV 42.990 y diferente tipo di auto Altucar tin pa bo. Anto campeon, yega na campeon! Bo ta buscando mulato pa tempera? Bay campeon! Busca bo mulato pa bo hace tempere mane bo ke. Mochi di mulato! Tambe mochi di champou, jampou, y tambe mochi di pargo, pargo. Y corda, nan tin cabes cu wan steak tambe. Pasa un rato na Campeon, busca bo pisca pa weekend aki bo saborea bo pisca fresco fresco di Campeon Self Service. Smart Systems, alarma y camera di seguridad, nos tin nan pa bo. Smoke detector, patruyanan riba caya, habri aña sigur, habri aña trankil cu Smart System Security cu t'ey pa cuida bo. 588 4259. Oxi Plus, cuater capsul pa dia ta rek bo bida. Cumpr'e, Botica Santa Cruz tene awo y si bo cumpr'e na Botica Santa Cruz bo tin chens di gana un flat screen TV. Corda bon, e coki ta controla bo presion, bo triglicerides, bo colesterol, tambe bo sucu y ta na bo curpa energia pa proteha bo contra cualke malesa, cualke grip. Oxi Plus ta salba bo. Kooiman, Kòrda bon ku Kooiman tambe ta ei pa bo. Kooiman ta ei pa arma bo kas paden i pafó p'e temporada di fin di aña. Nan tin nan katalòg. Sí, e Christmas ta kuminsá na Kooiman. Nan tin e katalòg nobo ariba merkado. Probechá, bai buska bo katalòg. Sí, e Christmas momentnan ta ku Kooiman. I si bo ta. Bo mester verf, nos tin verf pa abo. Pero, pero, skucha mi bon, si abo mester di material, anto net den pito final pa bo kas pasobra bo plaka kaba, nos tin K-Finance, nos ta yuda bo finansia bo material. E restaurantan di Wine and Dine ta warda bo tambe, restaurantan di Wine and Dine ta warda riba bo, anto nan ta keda na Surfside Beach Bar pabou di kura di airport. Bo ta haye tambe na. Ke pasa aki na playa? Nan tin tambe lunch y dinner. Nan ta warda bo ora aki. Si bo ke, bo ta pasa bishita tambe. Café de Plaza, dushi lugar pa come. Y tambe bo por bay bishita si bo ta desea un rato na Salt and Pepper cu ta keda na Aruac, dilanti hotelnan grandi. Y mescos tambe pa dinner bo por pasa tambe na Tango of Fishes and More, Sopranos. Y si bo ka bay bandi lama, bo ta bay na Hadicurari of tambe na, no solamente na Hadicurari, pero tambe na Mumba cu ta warda ariba bo. Airtec ta warda bo, kòrda bon, na playa, 583 9944 ta e number di e telefon di Airtec. Nan ta warda bo, pasa bishita nan na Airtec. Awe tambe tin lokura di airco, nan tin tres marka di airco pa bo. E Gri ku ta bai den un Black Friday deal, Daisuki tambe un Black Friday deal i Midea ku ta bai den un Black Friday deal. Pasa buska bo airco awor aki pasobra sa ki ta e dia ku bo ta bai haya bo airco na bon prijs. Black Friday awe ta e dia. Tur e siman ta tin pero awoki ta e ultimo dia. Probecha na Airtec. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester cement fresco. Nan ta empakete na Aruba mes. E ta fresco fresco. Bo mester santo, pavers, klinkers, bloki. Nos tin tur pa bo na Apex. Ta warda riba bo. Post Aruba NV. Servicio corporativo. Abo tin un compania? Bo mester servicio di curir y boto pa hiba carta etc etc. No ta problema. Post Aruba NV ta yuda bo. 592 0804. Ta e number di telefon di Post Aruba NV. Corda riba un seis cinco, e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, tuma contacto cu un seis cinco. Nos ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey. E proceso pa drecha ta bay mas rapido y esey ta danki na un seis cinco di forenses cu ta documenta tur cos nechi nechi pa bo. A to Z ta salbando hopi kas den dianan aki. A to Z Roof and Home Restoration ta drecha dak, kita dak, pone dak, traha dak, seal tur dak pa bo pa evita bashamenti awa den bo kas. Tambe A to Z por yuda bo ku otro trabounan di construction, renobashon, basha vloer, muraya. Tur kos por hasi pa bo. Esei ta A to Z. Yama nan awe si ta problema ku dak, 741 4810. Atco Heavy Equipment, Si, Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa hiba un container di un lugá pa otro, pa rosa tereno, etcetera, etcetera. Tur esei Atco Heavy Equipment tin pa bo. Kòrda tambe ariba, kòrda tambe ariba Office Systems ku ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Na Aruba. Esei ta Office Systems. Nan tin tur loke ta kosta bo bo prepara bo aña 2026. Hasta agenda nan tin kaba pa bo. Ordeners, pen, potlood, markers, tur kos Office Systems tin pa bo. Tambe mi kier a korda bo ariba Nagico sigura bo sigura bo vehikulo, sigura bo bo propiedad, seguro di bida, seguro di entiero, seguro di biahe. Habri aña 2026 bon sigurá. I nan tin un kampaña awor aki ku bo pólisa bo por gana premio. Sí, nan tine pa bo ku e seguro di Nagico. Kòrda bon, Nagico tin un kampaña awor aki ku bo tin ku probechá pasobra nan ta kla pa abo tambe gana premio den e temporada aki. Merry Scratchmas! Esei ta e e campaña cu Nagico tin pa e comunidad di Aruba. CarQuest ta ei pa bo, nan tin tur loke bo mester pa service bo auto, nan tin tapijt, nan tin tapa di wiel, cos pa laba auto y tur loke bo mester bo ta haye na CarQuest cu ta keda na Piedra Plat. Y nos por order pieza pa bo tambe. Fast Ticketing Branch 24/7 packages pariba di Wendy's na Boulevard ta warda riba abo pa bende bo bo ticket. Bo ta bay biaha fin di aña? Bisa ka nos. Nos tin bo ticket pa bo. 583 5353 ta e number di telefon. Ecogas tin e boter di gas pa bo. Boti gas chikito. Si, boti gas chikito. Ecogas tin e bòti gas aki pa bo. Probechá buska bo bòti gas chikito na Ecogas na Tangi Flip i na San Nicolas. I atrobe, Kampion ta ei pa bo. Probechá bai na Kampion i buska bo piská ku tanto bo tin mester. Pa bo saboriá e wikènt aki huntu ku bo famia. Siboyo pika temperá, banana, frio sabroso, tur kos Kampion tin pa bo. Ta pasa bo tin ku pasa i kla bo ta. Aruba awe nos ta like and share tende. Nos tin premio. Kòrda bon, nos tin premio. Nos tin Buskuchi Festival. Buskuchi Festival di Satex. Tambe nos tin pa bo e shirt di Marichi Printing. Esun di Aruba ta felicita Kòrsou. Ok, nos tin dos pa abo kinan pa e victoria pa bay mundial. Nos tin di Grupo Fortaleza um, stick di gaita pa abo como shen cancion. Esey ta regalo pa abo. Y tambe nos tin um, Mini Mega Plus y tambe Lotto 5 pa mañan. Nos tin pa abo tambe um, Malta Balashi, Malta Balashi! E malta ku tur hende ta bebe, e desayuno di tur dia. Bo mes sa, tin hende ta bebe kòfi, otro ta bebe malta, huntu ku su pastechi, wèl Malta Balashi. Tambe nos tin pa bo teketnan di Bingo Aruba pa djadumingu awo, Bingo Aruba pa djadumingu awo. Asina ta, bo tin ku hasi djis like en share, bo ta gana premio ku Enfoke awe riba Facebook page di 24 ora. Riba e Facebook page di 24 ora. Bo ta volg nos, bo ta djis like en share y bo tin chance di gana premio. Masha facil mes. Ke men aki rato bo ta ya sa kiko bo a gana. Aruba, laga nos ranka sali ku algun informashon awe den oranan trempan. Pasa di sinkor, nan ta bisa nos ku tin movishonnan pariba. Avion ta bula sin lus. Nos a kere ku ta Merka ta pasando bai sùit aki. Lugá ta avion di Wardakosta di Karibe Hulandes tabata pendiente pa un boto ku nan a señalá. I loke nos por bisa bo ta ku e boto aki a yega te na boka di Turtuga. Un tremendo boto, un boto tremendo enano ku dos motor Nobo nobo, 75 horsepower, 75 horsepower, e boto su motornan ta dos motor nops nops di 75 horsepower, esei ta e motornan ku ta tin ariba e boto aki ku a yega Aruba i na momento ku nan a yega Polis tabata tei na Bok i Turtuga drumí ta warda nan brasa habrí i a risibí nan, miéntras ku wardakosta su dash tabata riba bou pa asina señalá i warda te unda e hendenan aki ta bai drenta. Un tremendo boto, ruman. Esaki si ta un boto ku lo mi ke kumpra na Vindishi ora ku nan bende nan. Tremendo boto. Mi ta spera ku wardakosta bai. E boto su hul ta completo, no? Pasobra el a, el a, el a beach, el a, el a, el a, el a, nan a beach e, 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 e boto cu e droga den, nan a coy masha hopi bult di droga, masha hopi bulto di droga. Um, awe nos amigunan di Guardacosta di Caribe Hulandes tabata tey eh, einan cu nan, cu nan um, drone, cu nan drone. Y einan ta caminda cu nan a tira un bista tambe cu nan drone grandi den area di Vaderpiet. Caminda cu nan ta ta y cu a haya e boto. E nos amigunan di Parke Arikok tambe tabata presente na e sitio, tambe tabata presente na e sitio y tabata hunto cu e personal di Guardacosta di Caribe Hulandes, polis tambe ta tei, departamento di droga bin tambe, nan bai ku tur e bultonan di droga, nan bai ku sinku hende, sinku detenshon tabata tin, sinku detenshon i un kantidat di bulto di droga. I e boto nan ta bai purba di rank'é fo'i lamá, ke men nan lo bahi nan, hak e boto i asina fo'i lamá ku nan Metal Shark mi ta kere, nan lo buska manera di ranka e boto fo'i dilanti i bai kuné kazèrna. E boto aki ta zuiver zuiver, anto mira kon nan push'é riba e beach ei na boka di Turtuga. Einan ta kaminda ku e boto drenta. Lamá ta dale pero e no ta den baranka, ke men e chèns pa skap'é ta masha grandi me ku su dos motornan di 75 horsepower ku ta un boto manera ke t'ei perfekto pa kumpra i ranka sali bai lamá bai piska. Manera ke t'ei, ya bo sa. Anto, anyhow, detenshon nan kai, sinku detenshon, hopi bul di droga. Nan a señalá e kontakt i e avion a move riba dje. Aparentemente ya pa algun dia kaba nan tin wowo riba e bote aki pasobra el a purba kaba. Pero Wardakosta su presensia pone ku el a bai bèk. Pero e no a, mi no kere ku el a drenta paso e kostanan pa sùit ei tambe ta hòt ku e militarnan i e hendenan di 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 wardakosta venezolano ku ta move pa sùit ei pa pasobra bo mes sa nan ta atento pa ora ku Trump manda su flotanan nan tin tur e milisianan kla un ku djente un sin djente un ku arma un sin arma tur ta pará un ku su bòt di ròm tur ta pará enanan ku nan bootsnan ku nan paña pa wara ki ora Trump ta manda su hendenan pa bai E drenta Venezuela pasobra awor el a anuncia cu e ta bay drenta Venezuela pa bay busca e areanan, e laboratorionan caminda cu e sa, aparentemente Maduro no sa, pero segun Trump nan su su hendenan si, si e lo ta presente, nan si sa unda e movicion di e droga ta. Y y mientras tanto droga sali bin y e cosa ta poco cuida pa zuid ey, e bot aki lo keda drai rond un o dos dia pasobra guardacosta di Caribe Holandes. A stroba nan y nan a keda drai rond di fonan y te cu awor nan a bay purba y nan a faya pasobra nan a wordo gara. Un tremendo boto, tremendo speedboat cu dos motor 75 nobo nobo cu a fracasa den nan intento pa drenta cu droga Aruba y awor aki e e hendenan ta deteni, cinco hende y tambe bultonan di droga cu tambe a yega a bordo di e boto aki y tur hende a keda deteni. Polisnan di San Nicolas a pone arma riba nan yu anto warda nan drenta pa asina manca nan. Esey ta loke a sosode den oranan di anochi, cinco ora y cuarenta na ora cu nan a notifica nos di e situacion aki y den ora ney ta e ora cu e detencionnan tambe a cay. Polis y Guardacosta ta envolvi den e hallazgo Tremendo aki cu tabata tin. Laga nos bay sigui cu mas informe. Nos tin um, hunto cu nos den studio den momentonan aki nos amigo Ivo Valdez. Ireno Ivo Valdez. Persona cu ta traha incansablemente pa e miembronan di OPA, entre otro, y tambe ta para pa otronan cu no ta miembro di OPA pa defende interes di nos pensionadonan. Y nan tin un preocupacion. Bo sa tin biaha, mi ke bisa na unda, pero tin biaha bo ta bay un caminda, anto bo tin un ser keri cu tin un edad respeta, cu bo ta stima y cu bo no ke pa bay. Ni bo cacho na cas bo ke pa muri. Corda bo famia, corda un ser kerí, corda bo welo, corda bo bisawelo, bo no kier pa nan bai, pasobra nan a nifiká hopi pa bo den bo bida. Pero aparentemente, ora bo yega un kaminda ku pa kuido, ta manera ku ku bo a yega a tanto bal bo tei o lagi tei, pasobra asta tantin tin biaha e kurashi bisa bo ku bo a biba hopi kaba. Nan ta bisa bo, no? Nan ta bisa bo. Anto e koi ta dal bo duru, no? Pasobra pa nan, por ta pa nan ta normal. Pero pa bo komo famia, bo ke mira un bo hasi un extra mile pa rèk bida di bo ser kerí ku ta malu, bo ke tende notisia nan bisa bo òf nan bisa bo, bo ta bieu kaba, bo a biba hopi kaba. Ken ke muri? Ami ke sa si nan bisa nan mama ku nan wele ko'i nan lo keda kontentu. Pero anyhow, pero tin un preokupashon pasobra hendenan di edat sifranan di morto ta poko haltu y esey a capta atencion di nos amigunan di opa. Y Ivo Valdez como presidente ta preocupa y a saca un comunicado tambe ariba djele y laga nos scucha un rato kico a conduci na esaki, kico ta e analisis cu nan a haci cu a conduci cu nan mester a sali publicamente y trece e preocupacion aki dilanti. Señor Valdez un feliz merdia. Feliz merdia, Mister Piet, y un feliz merdia pa tur bo Siguidónan, danki pa invitashon. Manera bo meta bisa kiko a motivá mi pa hasi un investigashon riba e asuntu aki. Na promé lugá mi tin ku bisa aña pasá nos a pèrdè hopi miembro. E aña aki desde yanüari pa awó nos a pèrdè mas ku 60 miembro. Anto ora mi a bai tira bista riba e obituario di binti binti i tres, sorry, binti binti i kuatro i binti binti i sinku, mi a ripará ku tin hopi hende ta fayesé, ta fayesé. Anto. Di edat haltu. Edat haltu. Anto mi a disidí di hasi un, traha un tabèl ku diferente rango di edat i mi a ripará por ehèmpel ku den e rango di sesenta ku 69 a muri 65 hende na binti 24 i 41 hende te ku awo. E ta zona poko mirando e kantidat di hendenan grandi ku tin, pero pa un isla chikitu asina aki e ta alarmante. Anto si bo wak bon, binti 24 en total a muri 345 adulto mayor i e aña aki 279 adulto mayor ku tambe ta hasi un Ta sifranan haltu. Apesar ku e espektativa di bida di hende hòmber na Aruba ta 74 aña i di hende muhé ta 80, pero esei no ke men ku tur e hendenan ku nos a señalá aki, sakando for di e obituarionan, ta hasi ku. ta mortonan por ehempel di envejecimento. Tin hopi caso di hendenan cu ta bay busca un ayudo na e instancia di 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 prome di prome cuido pero nan nan no ta bolbe cas mas bibo. Anto ora bo trece e conan aki dilanti den reunionnan cu nos ta tene e personanan concerni ta bisa si pero ta ta normal. Normal cu hendenan ta muriendo asina hopi, hendenan grandi pasobra Aruba tin un envejecimento basta halto. Awo, ami ta sigur cu niun di e hendenan aki, of no tur di e hendenan aki, ta muriendo di dor cu nan bira bieu. Algo ta robes cu nos sistema di cuido, anto nos ta pidiendo, y ta pesey mi a saca e comunicado aki, pa instancianan concerni haci investigacion y tuma pasonan necesario Pa trata nos grandinan mihó. No por ta asina ku awor aki nan te ainda, binti 25, un persona di edat avansá ta bai dòkter, e mester ayudo spesialisá. Anto ora e bai e spesialista e ta haña un turno kuatro òf sinku luna despues. Tin kasonan ka sosodé ku e persona ku tin mester di ayudo spesialisá a fayesé promé ku e sita. Anto e ora mi ta bisa, Karamba, ta asina nos ta trata nos grandinan kinan? I bo no ta pensa ku un dia bo tambe ta bira grandi? Òf bo kier e trato ei pa e mama di bo òf e tata di bo? Aki poko dia no tin Abuelo mas riba e isla aki pasobra nan ta fayesé promé ku tempu i esnan ku tin un yu anto e abuelo no ta haña chèns di wak e nieto pasobra el a fayesé òf e nieto no ta wak su abuelo òf abuela pasobra el a fayesé. Anto esaki ta un ami ta hay'é ami a mand'é koki pa pa un wake up call pa e instansianan konserní i tambe pa nos gobernantenan pa bisa karamba a bira tempu pa nos hasi algu i ku e meta ei e komunikado di prensa aki a bai. Awor e ora ei bo stan ta sperando un reakshon? Nos ta sperando. Un splikashon hustu. Un splikashon hustu, pero. Pa bo, e señor, pa señor Valdez, e hendenan aki no ta muriendo di edat. No ta tur. No ta tur. Paso nos tin, por ehempel, varios rango di 70 pa 79, 80 pa 89, 90 pa 99, te esta di 100 bai ariba. Anto nos kia un un splicacion razonabel y pa nos tende tambe cu fe gobierno cu tin un maneho pa hende grandi. Te ainda No, mi no sa cuanto luna nos ta bayendo caba di e, e gobernacion aki y nos no a mira un, un maneho pa hende grandi. Anto, ami ta pura pa wak esey, pasobra no por ta asina cu nos como hende grandi tin cu scucha y guli manda bou pasobra ki ora cu bin un cambio of bin un ley of un maneho, sea Directamente of indirectamente e ta toca nos. Anto nos mester por tin algo di bisa. Un reunion ta na su lugar, pero mi a comprende cu bosnan ta manda carta pa reunion, bos ta wardando carta for di gobernacion anterior caba pa un reunion ariba un otro tema tambe, Sí. y awor ainda tampoco esun ki no ke atende bosnan riba e tema cu bosnan ta pidiendo for di gobernacion anterior. Wel, pa mi bisa bo, Speed, nos a haña un reunion cu minister, prome minister, Ah, sí? ma, ma, ma trece e carta. Despues cu bos a trece dilanti varios biaha? Sí. Y e carta aki bos a cate an tambe? No, esaki nos tin cu mand'é, otro siman mi ta mand'é Ok, p'e, ok, ok. pasobra m'a trece prome den publicidad pa wak si nos ta cambia e, e, e style di acerca gobierno. Pasobra ora nos manda carta, mi tin como cuatro, cinco carta cu m'a manda gobierno, Nos no a haña un kontesta fiho riba dje. I ora puntra nan den reunion, por ehèmpel, algun dia pasá ku prome minister, el a bisa señor Valdez ku e kartanan a bin òf no bin? Pasobra bo ta registrá nan mi ta kere na bet. Sí, na, no sé. Dia bet bo ta manda nan? Sí, klaro. Klaro. Anto dia ku mi, dia ku mi a bai na e reunion tambe, mi a trese un, un relato kompleto di tur e konan ku ta pendiente kuné, ku gobièrnu. I. Wak, nos ta cambia un gobierno, nos kier cambio riba e trato cu e grandinan ta ricibiendo. Te ainda tin un lista di espera altisimo pa casnan di cuido. E listanan di espera pa specialista tambe ta halto. Anto nos ta papia cu tin surplus den AZV mes. Anto asina mes tin, den mi opinion, falta di specialista y tambe di dokter di cas. Tambe di hendenan cu por cuida nos grandinan na un manera hopi profesional. Esey nos ta e falta di dje. Ok, e ora ei, pero tin un presion grandi pasobra tin cada dia e e e vergrijzing ta crece y mi ta sinti cu cas di cuidonan no ta suficiente, tin un presion riba Saba y y esey ta bay acoso tambe cu e falta di cuido e ora, no? Pasobra Claro, pasobra wak, tin hopi hende grandi cu mester cuido binticuatro shete. Nan tin malesanan crónico cu mester atencion. Nos tin un AZV cu ta atende solamente care. Nos ta, nos tin añas ta bringando pa cure, no sorry, solamente Cure, cure. cure. Anto nos tin añas ta bringando pa haya care. Anto mi ta spera cu paso esey tambe lo baha e gastonan den mi concepto pasobra bo tin cu cuida, bo mester bin cu maneho di prevencion. Anto esey ta te ainda, otro aña ta hasi cuarenta aña di Staats Aparte. Fe aña 2000, si mi no ta herá, AZV ta existi. Anto ami ta kere of mi ta spera cu tur aña nan tin un self-reflectie con e aña bay pa mehora e sistema di cuido. Pero mi no sa con esey ta tuma lugar. Abo si un lista di deseo como opa? Holo. Hopi. Nos tine, mi tin un lista kinan por ehempel cu mi a manda pa e, e, den e, hunto cu e, e, con e mi E observacionnan cu nos a duna den observacionnan. Anto, su ultimo, señor, Valdez a manda di e, Sí. e mortonan? Anto, e denen tin poco sugerencia. Dos pagina e ta, no? Sí, sí, sí. Anto, y algun di nan cu ta mas resaltante, señor Valdez, pa bos nan Pa cu nos, ta prioridad? Pa nos ta importante pa e persona grandi haya e cuido, e trato necesario cu tin mester dje na momento cu tin mester dje, no cinco luna despues. E ta un problema, esei ta un problema. Anto, y pa wowo e ta otro ta un como un eternidad. Pa wowo e ta increibel. Anto, por ehempel, un hende grandi, mi ta papiando e caso aki, Un hende grandi ku mester bai dòkter, por ehèmpel, e mester transportashon, e no tin outo, e ta yama un taksi, taksi ta kobr'é por ehèmpel sesenta florin o mas pa bai, pa bin bèk, pa bai su kas bèk, otro sesenta florin. Keme nos ta pidiendo tambe un transportashon pagabel i mester tin. Si bo wak, si bo kore rònt riba Aruba bo ta wak kuantu edifisio bashí tin. ku por wòrdu kambiá den un kas di kuido. Kas di kuido, oké. Anto, si nos ta papia di invertí, invertí den bo hendenan. Si nos a kore kampaña ku nos grandinan ta na pecho di nos, nos ta stima nos grandinan, nos ke kuida nos grandinan, no kuida nan so ku palabra, kuida nan ku echo. Kuminsá demostrá ku bèrdat e grandinan meresé loke bo a papia den kampaña. Dus, dia ku nan haña e trato ei, mi ta kere ku ta nan ta biba felis den e último fase di nan bida. I un tiki mas largu. Un tiki mas largu sigur. Sigur, sigur. Señor Valdez, mi ta contento cu bo ta ey pa trece puntonan aki dilanti. Mi ta contento cu por fin bo sa un reunion cu gobierno. Bo suma como de, di ki tempo bo sta buscando reunion? Olo, cada, cada vez cu nos pidi. Bon, ta tin un momento cu mi mes a bira malo, anto eh, mi mester a, a... Un aña a dura? No, no. El a, el a dura, el a dura un poco menos, pero nos a haya, nos a haya reunion. Pero awo, otro siman nos ta bolbe bay pidi un reunion Pa trata e puntonan aki pasobra mi tabata. Mi boso bek un reunion otro pa atende ku e asuntu aki di di e e e fallecimento di nos grandinan. Korekto. Anto tambe pa trata e e asuntu di kantidat di hendenan ta kuriendo. Pasobra nos tabata klaramente ku bon por bisa. ku tur e hendenan aki ta dor di behe, dor di enbehesimentu nan ta muriendo. Algu ta fout. Mester, i mester hasi investigashon. I un minister di di salubridat mester por tin un investigashon, mester tin data per fiha un maneho. Pasobra sin data bo no por fiha un maneho. Anto no ta kuestion di organisá un un di un un dia di di mayor pafó. No. Wak kiko ta e nesesidatnan di e hende grandi. Tin hopi hende grandi ku no tin entrada ku ta yega fin di luna, te ainda, apesar di e 250 di di reparatietoeslag. Segun mi tin un tiki mas ta pidiendo e fin di luna aki. Ban wak kiko ta. Pero pa esunnan di AOV, no? Si. Ya pasa tur hende a haya, awor AOV. Pero tur e otro e otro konan ku falta, eseinan tambe mester haya atenshon. Anto esei nos ta bringando p'e. Señor Valdez, no give up. Pasobra no tin un lucha sin sacrificio. Esey ta Mester lucha. Esey ta sigur. Mi ta Pero contento cu bo ta haciendo hopi trabou y bo ta haci bo best eh, hunto cu bo hendenan. Um, Eh. pa asina bo yuda tur e hende grandinan. Bo sa, eh, Speed, danki cu bo ta eh, trece koe dilanti, pasobra pa nos, hendenan grandi, ta hopi importante pa nos haya e trato ku nos meresé. I No respet ku boso meresé. Respet tambe i laga nos biba den un dignidat. No no laga nos ta un number i pone nos un banda. Asina ku bo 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 yega bo edat di penshon ta manera ku bo no tin balor mas, bo a bira un number riba e lugá aki. Anto esei no por ta asina. Esnan ku ta has trata bo asina ta lubidá ku un dia nan tambe ta yega den e fase ei, anto e ora nan lo bisa, Ah, un tempu ta tin un meneer Valdez ku a Trece koki dilanti, pero awor ke mi mete bibande. Dus, ban spera ku kos lo kambia. Si Aruba, si Aruba ta bayendo bon, e mester ta bon pa tur hende. Asina mes, ruman. Anto, ban spera ku binti 26 ta trata nos mihó ku binti 25. Nos tur kier. Masha danki. Danki, señor Valdez, pa tei i i sigui ku bo bon trabou, ruman. Mi ta spera ku bo no give up i bo kurpa keda fuerte pa bo sigui. Asina mi ta pensa. Danki. Ta nos amigo Ireno Ivo Valdez, un homber incansable, un sindicalista, un docente, awor cu pensioen, a sigui cu opa pa asina para pa nos grandinan cu ta entre otro miembronan di opa. Nos ta treciendo algun preocupacion dilanti di nan banda riba loke ta e situacion. Papiando di e situacion di fallecimento, awe a drenta e noticia tristo cu un amigo di nos cu a traha hopi aña como un specialista di trafico, hasta despues cu el a bay cu pensioen, ainda e tabata traha bay yuda tin biaha coleganan ariba su conocemento cu tin di haber cu trafico, situacionnan di accidente etcetera. El a haya un stroke. Así mi a comprende nos amigo Clyde Orman. Clyde Orman, un persona, un bon amigo, persona cu hopi respet p'e, hende cu semper ta respeta nos trabou tambe di prensa, e ta pone atencion pa molestia prensa, como polis, e ta haci su trabou den trafico, el a guia hopi di e hobennan cu awe ta traha na departamento di trafico, el a bay cu pensioen un par di aña caba. Y e ta pasa hasta na campeon busca su pisca fresco. Imagina bo, el a haya un stroke, ruman. El a haya un stroke y a fallece, segun mi awe marduga, nos haya informacion cu el a fallece. Anto, den e caso aki, e Di parti di nos hopi forsa, recien el a bay cu pensioen, e hunto cu segun mi dia cu nan a despedi di nan, nan a despedi di Eric Lake, Joseph Dirks y Clyde Orman, tur tres nan a despedi di dje y nan ta gozando di nan pensioen. Pero den e caso aki nos amigo Clyde Orman a haya un stroke y despues aparentemente e tabata recuperando, el a bolbe haya un mas. i el a bin ta fayesé. Nos ta deseá palabranan di hopi, hopi, hopi forsa na su ruman hòmber, su famianan, su rumannan, su famianan, ku e pèrdida di un gran amigo, Clyde Orman, ku tabata un supinspektor di polis ku un konosementu i semper kooperativo pa ku su koleganan na momento ku tin un situashon, un aksidente sosodé. nos ta bai sigui ku mas informashon. Tambe nos ta informashon kinan ku koriente a bai. E nan ta rabiá. Nan ta rabiá pasobra nan kamen koriente a bai na Tanki Leendert i e áreanan den besindario di Tanki Leendert. Nan ta pidi pa por fabor hasi algu. Mi a tuma kontakto ku Elmar kaba, nan mi wak si nan a kontestá mi. Nan wak si nan a kontestá mi, pero nan no a kontestá mi ainda. Mi wak un ratu, mi ta tin kontakto ku Elmar pa wak kiko nan no a kontestá mi ainda. Pero mi ta bezig, nan ta bezig ta chèk kiko a sosodé, pero e reakshonnan ta hopi ku nos a haya di e situashon di koriente ku a bai diferente kaminda, diferente kaminda koriente a bai, anto nos ta pendiente. Den área di Tanki Leender prinsipal nos haya reakshon. Hendenan di Tanki Leender, Tanki Flip tambe koriente a bai diferente kaminda. Pa loke ta un situashon poko fastioso tambe ku nos tin ki nan ta mata ku a kai djayera e mata ki a kai. Ainda awe ta ei. Ainda awe ta ei. Bo sa unda esaki ta? Bo sa den Dominicanessestraat, na final di Dominicanessestraat, kaminda ku e e e polis ta tin lugar di rijbewijs etcetera, kaminda tin manera polis ta usa. Wel, e mata ki a kai mi ta kere su reis no a want'é despues di e awaseru ku a kai ku a hasi ku e tera ta saturá, e reis no tabata sufisiente fuerte pa wanta e mata aki I el a kai. Anto ta djayer ta asina. Ke men si ta pon, mi no sa si nan ta na altura, DOW ta na altura, etcetera, pero e ta un kaminda, e ta na Sividivi, e ta dilanti di e e e e departamento di polis ku ta enkargá ku rijbewijs. Si bosnan por, por fabor, atendé ku e situashon aki i bin kòrta e mata aki pa Liberá e kaminda i hasi e kaminda aki liber bek. Esaki ta Dominicanessestraat. Aruba kòrda like and share tambe shownan. Like and share pasobra bo gana premio awe Malta Balashi Festival Chocolate e Buscuchi Festival di Satex ku sabor di chocolate. Shirtnan di Marichi Printing di Aruba ta felisitá Kòrsou pabien Kòrsou. Steknan di Grupo Fortalesa tambe ku Gaita riba dje. Ey, Mini Mega Plus y Lotto 5 pa mañan tambe den su envelop y nan pa bo. Ticketnan di Bingo Aruba, Bingo Aruba, tur esey nos tin pa bo awe den e Like and Share. Malta Balashi tambe ta ey, Malta Balashi hombo. E malta sabroso cu tur hende ta bebe tambe ta ey den e premionan di Like and Share. Wak pa bo prepara pa bo haya bo cos. Esey ta cu Like and Share awe ku Facebook page di 24 ora ku ta live na momentonan aki ku Enfoke. Laga nos sigui ku mas informe tambe na San Nicolas den Kaya Van Gaal, Van Galenstraat. Van Galenstraat e ta keda pa bou di brandweerkazerne na San Nicolas. Habitantenan ta hasi un yamada. E ta un pida kaya entre Ecogas i brandweerkazerne. E pida kaya aki Wòrdu usá si por, por fabor bin tira un lag di asfalt. E ta pata pata di buraku. Anto tin buraku un mas grandi ku otro. I ora ku burakunan ta yen ku awa, bo no sa ku nan ta einan. Ta un situashon peligroso. Ora ta yen di awa bo ta dal bo outo, bo ta pasa den dje, kousa daño. Vooral anochi tambe e ta bira un problema pa falta di klaridat. Anto. Um, i tin un kas tambe ku diferente kadushi parti pafó. Durante dia, hopi turista ta kanda rònt e banda, saka potrèt, pasobra e banda bo mes sa e murainan ta pintá i ta hasi um, un yamada um, na e instansianan um, Tin hopi veewagen ta pasa e banda no pasobra hopi den San Nicolas nan ta move rond wak e mural e muralnan anto awoki tambe ta bai temporada di Pasco tin don e ka decora hasta nan cas parti pafo masha bonita mes pero e caya mes ta pata pa di buraco bo ta mira e caya aki bo ta mira e lugar cora pariba ey wel e lugar cora ey ta kazerne di brandweer na San Nicolas ke men pa bo sa masha facil men bo ta sali for dje kazerne bien abou esey ta e caya Van Galenstraat Si por, por fabor, manda hende bai tapa buraku. Nos amigunan di departamento di DOW ku ta move rònt ku e trùk oraño yen di asfalt, por fabor, duna un man. Handle e kos anto lihé, por fabor. Mi kier rekordá bo tambe, shownan, ku mañan ta un dia importante pa esnan ku ke bai mira e pop-up na SVB Eagle. Sí. 29 di november, ocho di mainta pa diesdos or, nos ta invita bo pa abo bin na SVB na Eagle. Pasa bishita nan pasobra di ocho or pa diesdos or tin tur informacion encuanto AOV, viuda di huerfano, y tambe ta contesta preguntanan. Wak pa bo tey no lubida. Nos tey pa bo, anto esey ta SVB. Bo ke sa mas? A tiki pa bo. Konta mi penshonadonan, mi tei atrobe, mi tin notisia pa boso. Djasabra bintinuebe di novèmber, SVB ta warda abo ku ta penshonado òf ku ta bai bira penshonado aki tres luna òf promé. Bo tin pregunta di bo penshon di biehes, di viudo, viuda òf huérfano? SVB Eagle ta habri di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia pa kontestá tur pergunta di abo ku ta penshonado. No lubidá, e ta djasabra, dia bintinuebe di novèmber, di ocho or pa diesdos or. Nos ta warda bo! Nos ta warda bo, SVB Eagle, ocho pa diesdos mañan. Pasa, yega cerca nos, nos ta warda bo. Um, atencion muchanan, atencion muchanan, djasabra bo, scucha bon, djasabra bo, bintinuebe di november, Sinterklaas ta na Aruba Water Park. Bo a tende no? Sinterklaas ta na Aruba Water Park, dia bintinuebe di november, mañan. Anto entrada ta gratis. Ambiente ta bay tin, show, musica, weganan, regalo, premio y tur cos. Ke men abo por hiba bo yu Water Park mañan, anto bo tin Sinterklaas etc. Prome 75 mucha cu drenta ta haya nan saco di mangel regalo na porta. Lo tin hopi regalo y premio pa tur mucha. Nan ta habrí di dies or di mainta kaba bo bin ku bo yu. Laga e kansa su kurpa te sinku or djatardi. Te ku sinku or djatardi. Water Park, Aruba Water Park na Hooiberg. Na Hooiberg. Ambiente den man di Lionel Dirks i Kerenkentenchi Party Explosion. Nan ta bai tei pa pone ambiente ku e muchanan. Ke men entrada ta gratis pa e muchanan di sero pa tres aña. Sero pa tres aña ta gratis. Di kuater pa dies aña Kuater pa dies aña, 30 florin. 30 florin pa mucha. Kuater pa dies aña. Bo ta bin ku 30 florin, bo mucha, bo yu ta gosa den e water park ei te kansa. Te kansa. Anto diesun aña bai ariba, 35 florin, 35 florin. Tene kuenta ku ta bai tin Manga regalo, ta bay tin premio, show, musica, wega y hopi cos mas. Ke men un rato dushi pa bo pasa aya na e waterpark na Hooiberg wak pa bo tey. Mañan, mañan di dies or pa sinku or nan ta warda bo. Bo tin cu e haci pa e muchanan tambe. Anto corda cu awe djabièrna Oxygen Cocktail Lunch ta warda bo cu Zeta Band. Si, cuminda tin. Koi bebe tin, bailamento tin. Na unda? Na Oxygen Cocktail Lounge. E ta kuminsá ya kaba for di nuebe or te ku un or di mardugá. Zeta Band ta bai tei. Mi amigo Tatu tei ku ambiente ayanan. Laga nos kontinuá ku mas informashon i esnan ku ainda di un video nan pa mi, e mosaikonan, e tilesnan, tende? Bai buska bo tiles na Cheap Bathroom and Tiles. Bai paso ta Black Friday deal tin. Hasta 75% di descuento. Cash and carry, cash and carry. Bin ku bo pick-up, kumpra bo palet pasobra si bo ta bezig ku bo apartament, ku bo kas, descuentonan pisa tin. Descuentonan grandi ta loke tin. Probecha ora cu tin descuento asina aki. Anto Cheap Bathroom and Tiles ta e luga. Asina ta awe cu su tentnan nechi nechi, su conan poni eynan y abo ta bay cu e conan di biaha. Bon prijs, baratio, Probecha bai ku tur loke ta e mosaiknan, e tilesnan, nos tin konan pa baño, nos tin jacuzzi, hopi kos nos tin pa bo einan na Cheap Bathroom and Tiles ku ta warda ariba bo. Anto awe nan tei te ku seis or, mañan djasabra ocho or te seis or, djadumingo, skucha bon, tambe bo por bin. Ochor pa diesdos or i tambe djaluna promé di desèmber tin Cyber Monday di ochor pa seis or. No lubidá. Nos ta bai un rato Kaya Grandi un rato pasobra awe ta dia di Bambe Kaya. Nos tin un rato asina aki pa Alá konta nos un rato kon ta ku e preparashon. E ta pará banda di Marco Espinosa di Kangaguala ku tambe ta bezig ku e preparashonnan. Tambe tin ambiente Black Friday den ful Kaya Grandi awe. Ambiente, músika i hopi kos mas ta bai tin den Kaya Grandi. Konta nos Alá kon kos ta. Papia ku nos kon ta ku e preparashon. Bo mesa Speed, bon bon y feliz atardi pa tur usuario di 24 hora dot com y Enfoke. Awe e koki ta un locura, ya caba nos mirando basta hende. Bo mesa awe ta Black Friday, tur hende ta prepara pa ban bek caya y nos tin e motor tras di e actividad ki señor Marco Espinosa de Cangaguala. Ala e ta un esfuerzo en ekipo, no? Entonces tin varios motor maniscos cu na web. Pa locual ta e proyecto aki di Ban Bek Caya, e ta un proyecto den sinergia cu e Ministerio di Asuntonan General, Naturalesa, Cuido di Medio Ambiente y Cultura, Minister Presidente Mike Eman hunto cu Minister Geoffrey Wever cu ta encarga cu sector primario, finanzas y economia, Minister Wendrick Cecilia pa locual ta e parti di turismo, transporte y labor. Pasobra e idea tra atrobe pa hunto trece turista local aki den centro di ciudad. Y manera bo ta mirando ala di trempan caba mi ta mira. Hende, no? Dus wak patras di nos, banda di locual ta inicio di Caya Grandi, final di Caya Grandi, ya caba y cantidad di hende cu nan shopping bags, pasobra esaki ta e promenan cu a dicidi di bin cumpra. Patras di mi Sport Hub, 50% di descuento, ma atende na a nos amigonan di Aruba Duty Free, 50% di descuento tambe na henter e tienda, na Maggies, diferente fragancianan entre 70, 70 dollar, tin diferente specialsnan, paketenan cu ya caba arma traha cu bo yega cumpra. Pa asina aki tambe bo duna bo amiganan, pasobra ala ora mi a wak ku yen amiga ki nan, entonces Konosí, konosí. Ba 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 kumpra regalo pa nan kaba? No, nan ta kumprando pa nos. Ah, nan ta kumprando pa bo? Sí, sí, nos tin ku traha, no, nos tin ku traha. Ah, no, pero bo mester sa, no, aprovechá Black Friday, si bo tin kantidat di amiga manera ala, bo tin ku bin shop den Kaya Grandi, pasobra ora Aldo Coleccion nobo, 20% descuento, Mango, Zara, Parfois, American Eagle tambe, Aeropostal, tur tin diferente descuentonan aki den Caya Grandi. Ma tene e coleccion cu ta di otoño, bo sa, e seizoen cu ta pasando caba, bo tin hasta 70% descuento den e diferente tiendanan aki. Ala bisa ora no, e descuentonan ta gigantesco, locual ta Polo ta bay tin descuento, Tilt tin prijsnan special, 4 t-shirts, si no ta hera pa 200 florin. Tessa Peters ku ta bezig ku su soft opening di Drunk Denial banda di Columbusstraat, dus fin di Kaya Grandi. Tambe tin prijsnan di Black Friday pa diferente produktonan ku e ta bende, entre otro bolonan ku e ta bai ta bendiendo tambe na fin di Kaya Grandi. E ambiente ta kuminsá na Plaza Nina Leo ku DJ Devin, DJ Jamie, pero tambe tin kantidat di otro DJsnan tambe. Den Kaya Grandi, DJ Splash na fin di Kaya Grandi, Chris Cross na final banda di Columbusstraat tambe ta presente. Dushi Vibes na locual ta Plaza Nicky Habibe pa nos grandinan. E ambiente di tur djabierna ta sigui. Aki unda nos ta la ya bo ta mira caba e food court a cuminsa arma, bo tin poffertjes, bo ta bay tin un barkinan. Y bo ta bay tin tambe e banda Enfusion tambe tocando awe nochi. Dus cu of sin awacero, e ambiente aki den Caya Grandi ala ta bay tey. Tur hende ta keda preparando pa nan Christmas dinners nan. Ki dia awe tin Christmas dinners? Nos tin cu check esey prome. Jesus! No mira manera tanchi, no? No, no, no. Bo no sa? Mi no sa. Jesus! En todo caso, ya caba loke si bo mester sa ta cu ta den Calle Grandi bo mester ta. Y esey ta loke bo mester sa. Y ambiente ta cuminsa for di ki ora? Seis or. Seis or te cu dies or di anochi, locual ta ambiente musical, cuminda, bo ta bay tin banda di Ana Catarina, e costumbrado diferente food cornernan cu tambe ta bay tin. Wilhelminastraat ta bay ta habri tambe, bo tin diferente restaurant na Wilhelminastraat, El Gaucho, Universal, Taste of My Aruba, bo tin e Dutch Bakery, bo tin Suikertuintje cu bo bay. Despues cu bo haci bo shopping, bo come un par di snacks, dal bo refresco, refresca e garganta, di ahí bo por bay dinner na Wilhelminastraat. Esaki ta pues un bia mas e iniciativanan aki di Gabinete APP Futuro cu ta bezig ta pusha nos Caya Grandi. Marco, nos ta mirando cu hendenan ta reaccionando manera mester ta, no? Si, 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 si. Mi ta mira cu, ya, mi, wak, no mira casi ni un persona sin un saco di compras. Segun mi ta ami cu bo so y Benny no tin un saco di compras ainda, nos no haya Benny ta chance. hopi pichiri. Eso si, e man ta duro. Man duro. Ya, of nan ta cumpra p'e. Nan ta cumpra p'e, nan ta cumpra p'e. E ta djis duna e karchi, nan ta duna p'e. Pero bo tin cu bin kinan di Caya Grandi un bia mas. Bo ta mira e Awe cantidad di bende ta saco. aprovecha pasobra tin hopi descuento. Bo Sí, sa. descuento atrobe na den tur sentido di tur e diferente productonan cu tin den Caya Grandi. Corda ala cu los di locual ta e pacusan cu tin den Caya Grandi, bo ta bay tin tambe e diferente tentnan, mas cu 30 tent den Caya Grandi cu ta bende diferente otro articulonan. Fin di Caya Grandi na Plaza Comercio. Columbusstraat, dus ora bo sali for di na final di kaya bo por bira bai direkshon El Gaucho i nan tambe ta bai tin diferente vendorsnan ku ta bai ta bendiendo diferente otro produktonan akornan lokal, pika, produktonan ambachtelijk ku nos ta bende i naturalmente esei ta idea pues no di krea un trove no pa e lokalnan bin, turistanan bin, korekto esei ta idea. Nos ta mirando ku tin varios negoshi tambe ta abriendo den kaya aki. Si, ala bo sa. Ta kere ku e último shete ocho aña mi ta ta kana den kaya, anto mi ta ta mira poko poko kon e deteriorio tabata keda bai, no? Anto bo por a mira ku hopi di negoshonan a sera, pero tambe bo ta mira bijvoorbeeld net kitras bo ta mira kon nan ta bezig ta drechando nan fachada, dus e front di e gebouw nan ta drechando, Aruba Bank mes ku su smart branch a sera poko tempo pasa ta habriendo, awe nan tambe ta bai ta presente hasiendo diferente eksplikashon di nan servisionan ku nan ta dispone na nos komunidat. Dus un bia mas Skechers si mi no ta hera ta habriendo si mi no ta hera awe. Dus tambe tin tin un tienda kinan ku ta habriendo di Skechers tin otro pakusan ku ta bezig ta renobando ku nan ta intenshon pa habri den siguiente dianan di fiesta aki nos dilanti pa asina aki tambe nan ta dunando nan servisionan na Kaya Grandi i kere mi ku tin diferente otro invershonnan grandi di komersio ku ta tumando lugar den sentro di siudat ku bo ta mira poko poko ta bai ta konkretisando i bo ta mira ku e komershantenan ta mas optimista Ku Pan Bek Kaya a duna nan e push pa asina ki nan tambe bisa hey mi ke inverti den lokual ta e sentro di siudat. I esaki ta bai keda ki ki tempo? Kiko asina? Ban Bek Kaya. Ban Bek Kaya ta awe di seis te ku djes, anto e siguiente edishon, esaki ta Black Friday no, nos ta bai tin un ultimo edishon pa binti 25 ku ta bai ta diesnuebe di desèmber, einan nos ta bai tin diferente gaitas den Kaya Grandi atrobe pa lokual ta e temporada di Pascu y fin di aña, 19 di december ta bira e ultimo Ban Bek Kaya. Anto di otro aña nos lo anuncia kico ta bay ta e rooster di Ban Bek Kaya. Y claro, no, e ambiente bo ta mira tambe Minister Wendrick Cecilia, Minister di Turismo, Transporte y Labor, a tuma iniciativanan tambe pa asina aki reactiva Carubbian na San Nicolas. A siman pasa bo tata Un exito, un exito rotundo. Correcto, no? Ma, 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 ma wou segun mi den e trailer ta Den e parada jump, sí. ku awasero, sin awasero, tur hende ta mane gozando, ta mane da un vibe di Juve morning kaba. Pero en todo caso, esei ta e lokual bo kier, no? Dus bo i bo ta mira lokalnan, turistanan ta kuminsá bin krea e sinergia ei di haña un eksperensia di e turistanan haña un eksperensia di lokal. Esei ta pues un tiki di tur kos ku tin di lokual ta e plannan di pa sentro di siudat di playa, pero tambe reaktivá e sentro di siudat na San Nicolas. Bo invitashon, Marco. Ala, asina mes, ya bo sa, bin aki na Kaya Grandi, ya bo ta mira, hendenan a kuminsá yega kaba, no? Entonces, idea ta pa si bo kier entretenimiento, pasa bon ku famia, refresco, kuminda, ambiente, ta ban bek Kaya awe, Black Friday edition, nos ta akinan for e lokual ta e ambiente musikal, e tèntnan ta entre for di seis or te ku dies or e nochi bo tin pa pasa aki den Kaya Grandi, i diferente negoshonan ta bai ta habri te lat, bo ta bai mira akinan. Bin Kaya Grandi pa asina ki tambe por kumpra, bin ku famia, tin aktividatnan pa muchanan banda di Windme, nos ta yama Plaza Pro Fashion, e nan ta bai tin Dino Jump. No lubida tambe ala e muchanan di Scouting Aruba, selebrando 25 aña di Scouting Aruba, tambe ta bai ta presente banda di XRBC, Plaza Cultural, nan tambe ta bai ta bezig hasiendo nan diferente demostrashonnan ku nan brass band etcetera. Dus atrobe Ambiente completo den Caya Grande la y nos ta pues warda bo aki. Esun cu yega prome ta haña parker. Paso esey ta un situacion pero solucionnan ta biniendo pa tur e temanan aki. Danki Marco. Bon asina aki tambe nos bay pasa over pa studio. Speed tin un ambiente total hopi hende bunita aki den Caya. Y bo sa ban bek Caya ta cla pa bo asina nos ta warda bo for di seis or di atardi. Seis or te cu dies or. Tin Black Friday na na con ta bisa na Campeon Self Service tambe? Si. Pisca. A Chichebi. Chichebi na bita prijs. Bon Speed, over studio. Adelante. Danki coleganan pa informacion aki. Segun Ala tin hopi hende bunita den caya we. E unico hende mahos bandi dje ta Marco Espinosa. Voor rest tur hende ta hende bunita. Pero laga nos bay continua shownan. E beyesa bo por convirtié, ok? Em, em, eh, donde la belleza se convierte en bienestar, cuidado, eh, capilar avanzá. Em, producto, na cas, vende di producto exclusivo. Awor aki, Nelcar Beauty Salon. Nelcar Beauty Salon, em, tei pa bo, ok? E ta keda na. Ponton 67, riba kamin di Ponton. Promé ku bo yega, ora bo pasa e rotonde di Watty Vos Boulevard bai norte, na bo man robes bo ta haya Nelcar Beauty Salon, ke men donde la belleza se convierte en bienestar. Nan tin e cuidado capilar avanado, terapia capilar, hair spa, keratina orgánico y hopi cos mas. Corte, secado, tur esey. Pues pasa cerca nan, tuma contacto cu nan, traha un cita p'e temporada di fin di aña, probecha cerca Nelcar Beauty Salon. Y corda cu e number ta shete tres kuater, 41 82. 7 3 4 4 1 8 2 pa reservacion. Y nan por bay te na bo cas tambe pa e cuido. Y benta di producto exclusivo tambe nan tin pa bo pa bo mes. P'esey tuma contacto libremente 7 3 4 41 82 Nelcar Beauty Salon ta keda na Ponton. Ora bo pasa e rotonde di Wativos Boulevard, na bo man robes bo ta baha yeka meti e mall, e lugar di pizza etc. Banda di dje, einan e ta situa y awor aki e tey pa duna servicio tambe Nelcar Beauty Salon ta habri pa e comunidad di Aruba. E Juice and the Impulse tambe tey pa bo, cora bon, obtenibel diferente caminda Juice the Impulse, e juice cu ta mantene bo immune system halto y evita cu abo ta bira malo. Bebe bo juice de Impulse, ginger juice, ginger lime, lemonade, lemongrass iced tea. Tur esei, diferente kaminda bo ta haye. I kòrda riba e tambe vruchtenbrood for di Surnam, kantidat limitá, solamente na Super Doet ta kaminda ku abo por haya di bo. I no lubidá riba e Black Friday di Kentucky Fried Chicken, nan tin kuater Kuater kos ku nan a prepará, kuater deal ku nan a prepará, bo tin eleven eleven bucket deal, bo tin e two piece chicken deal, bo tin e two piece strips deal i e duo twister tambe deal pa e komunidat di Aruba. Probechá! Ey, Black Friday ta on tambe, weekend sale djabièrnè i djasabra, abo ta kla? Awèl, bai na Food Fit Birkenstock riba LG Smith Boulevard, nan tin e Black Weekend Sale. Probecha! Nan tin 20% di descuento ariba coleccionnan di Comfort Shoes di Alemania, Hush Puppies, Birkenstock, Finn Comfort, Caprice. Tur esaki nan tin pa bo. Y nan ta stima bo pia, cuida bo pia pa bo for aña 98. Nan tin hopi aña caba existiendo y cu e prijsnan cu ningun hende por, con ta bisa? Por Nan tin e mihó prijsnan. Niun hende por gana nan den e mihó prijs. Bo por tuma kontakto ku nan na 583 1022. Nuebe or pa seis or nan ta habrí. Probechá, mañan tambe nan ta habrí ku e deskuentonan aki. Anto e sapato pa muchanan ta bai ku 40%. Esun chikitonan bo sa pa e muchanan 40%. Tambe probechá ku Taco Bell tin e Black Friday weekend. Nan tin e steak, steak grilled cheese burrito box. Bo ta ye ku bo Pepsi, bo ta ye ku bo batata, tur esakinan eh, bo ta ye combo y bo ta haya box. E box ta bin un steak grilled cheese burrito, dos crunchy beef taco y regular fries pa, ku 20 ons di Pepsi pa bo uh, haya. Ya bo sa. Aruba den studio na momentonan aki mi tin nos amigo Mike Petronia. Ayera nos a papia ku um, Maritza ku a konta un tiki mas ariba e kaso. Um, e kaso wòrdu tratá, el a bai kasasi asta, el a bin bèk, kasasi a mand'é bèk hoger beroep, um, korte di apelashon, i nan a trata e kaso. Um, a pidi ocho aña di prizon i TBS pa Isaac eh, principal, ku ta e sospechoso principal. Tin mas hende envolví den e koki, pero esun principal ku a tira ku konsekuensia fatal pa e yu muhé di nos amigo Mike Petronia. Mike, mi sa ku bo ta volg e kaso di serka. Bo lema ta no justice, no peace. I bo ta sigui lucha te final. I atrobe, si bo no a lucha duro asina aki, masha dia tur hende lubida e koki i hustisia lo no a lo no a wòri muchu. Djis te ke kai ku lo ta afó ta kaba. Pero e insistensia di bo i ku bo ta tresé públikamente i pa evitá ku otronan tambe ta pasa den e konan aki i pasobra bo por mira ta tin otronan tambe dia ku a pasa ku a bai Sera a ta fo. te ku nan ta será atrobe pa kasonan delitonan pisá ku arma di kandela. Pues, abo vòlg e kaso aki, e ta esun di Isaac Principal so ta tin apelashon, e otro no? No, e otro, bon tardi, bon tardi Speed, bon tardi na bo hendenan ku ta wak bo i skucha e programa di Enfoke Headlines. Sí, ta lo siguiente, tabata dos hende tabata envolví. Esun prinsipal Isaac ku a mata mi yu muhé, anto esun Seler Zuriel ku tambe tabata einan. Pero durante dje e tratamento dje kasonan, bo mester sa e akusadonan ta hunga nan wega, komedia, pa nan por sali liber. I esei a pasa ku un di nan, e no a haña kastigo, esei ta esun seler. Anto nan a manda e pijnmaatregeling na Hulanda, i na Hulanda a yega asina leu ku nan a lag'é bai, ku men nan a mand'é bèk Aruba, nan a bisa ke ta kla. Anto mientras tanto ke ta kla el a bin bèk Aruba, anto el a haña su mes envolví den problema mas grandi atrobe of grandi atrobe. Ku arma di kandela atrobe. Ku arma di kandela. Anto wak e será atrobe. Anto einan mi ta bisa ku ora nan ta den korte ta komedia nan ta hunga, ta pa nan sali liber. Anto wak Seler ta liber. Mientras tanto esun di esun ku a mata mi yu, Isaac, prinsipal, e kaso bai te Hulanda anto el a bin bèk Hulanda mand'é bek Aruba pa Aruba mes deal kuné. Anto einan nos ta awor ku e fiskal a puntra a puntra dos dos sorto di straf. Anto e fiskal a pidi a puntra seis aña ku TBS ku ku voorwaarden, ku TBS ku voorwaarden, seis aña ku TBS ku voorwaarden, ke men e por hasi sierto kosnan. Anto e fiskal tambe a pidi ocho aña ku TBS ku dwang, ke men el a pidi dos dos tipo di kastigo. Si e haña ku voorwaarden, e tin ku kumpli ku e voorwaardennan i si no, si e no kumpli, e por bira dwang. Anto tambe e fiskal a pidi ocho aña ku dwang. Awor ta keda na e hues pa disidí kua kastigo e ta bai duna Isaac Principal. Tur kos ta den man di e hues. Pero e e desishon, segun mi, e desishon final, laga mi dobla mi dedenan, ta diesshete di desèmber. Otro aña? E aña aki, Maritza a bisa otro aña, m'a skuch'é, pero no. Diesshete di desèmber, Cuarto pa dos atardi. Esey ta e eynan e hues, si tur cos bay bon, tin cu tuma decision cua castigo e ta bay duna e asesino di mi yu Isaac Principal. Ya. Awo, kico ta e castigo den prome instancia? Prome biaha e e fiscal a pidi nuebe aña plus TBS, ke men castigo di hende grandi plus TBS. Anto despues e abogado cu e acusado a bay hoger beroep, nan a bah'é pa cuater aña plus pijnmaatregeling, ke men castigo di menor e ora ei. Anto despues Openbaar Ministerie a apela y a bay cassatie. Cassatie na Hulanda a bisa no, boso mes tin ku handle e asunto, nan a manda e kaso bek Aruba. Anto pasobra aparentemente tin foutnan a wordo hasi. I awo einan nos ta awo ku loke ku fiskal a pidi ta seis aña plus TBS ku voorwaarden of ocho aña plus TBS ku dwang ku ta mas pisá. Pero e fiscal a bisa mi tambe, esey ta den ley, ke men, ami no ta eens ku e e castigo dje añanan, pero e fiscal a bisa mi esey ta den e leynan, ke men te eynan E por bay. nan por bay. E maximo. E maximo. Si. Awo, y ainda falta sentencia pa bin, ke men ainda hues por bah'é, ruman. Esei ta doló. Esei ta hopi Espero doló. ku no. Y e tin Pero- un par, e tin un par aña será kaba, ke men e E ta keda tin mucho tempo kuater será. aña será. Awel, karo Kaba. bo een derde deel ta kaya afó tambe, no? Juist. Ke men si haya ocho, si haya ocho mes, si hues bai di akuerdo, si tres hues bai di akuerdo pa dun'é ocho aña, Ya een derde deel ta kai afó, un tercera parti probablemente lo kai afó. Ta bira e ora ei un een derde deel ta bira eh, un, un casi tres aña, mm. dos aña y pico. Mm. Y, y, y ora ei un, un aña y medio, dos aña mas ta sinta. E ta sinta, pero e, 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 y despues ta bai TBS. E TBS, topi importante, paso E persona aki ta un persona ku tin mas kos su tras ke el a hasi den pasado. Ke men. Ke men tin un rèkòrt. E, juist, e fiskalnan ku e huesnan tin ku wak esei pasobra un ta persona gewoon asina el el a haña su mes den mas problema. Nan tabata envolví den drive by shooting, nan tabata envolví den mas problema. Anto, anto bo a wak kon e otro a gaña, Celer a gaña, anto wak e otro be ke men. Pa get away y awor ki ta sera atrobe. Awor ki ta sera, anto bo no ke pasa den e mesun kos ei atrobe, pasobra bida di hende mester tin balor. Ke men bo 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 tin ku balorá bida di hende, bo no por yega mata un hende y bo ta kere ku despues di tantu aña bo ta get away. Manera den den korte ta tin un momento ku Isaac a bisa, mi ta kansá, hende ta hende ta Drenta prizon, sali, drenta bek y abo y e te nan keto bai. Pero pero e no ta pensa ku nos ku no ta wak nos yu nunka mas. Awo kon bo ta kon bo ta overweeg esei? E ke mata y sigui ku su bida pero nada no pasa. Juist. Anto anto Sayuri no tei mas, nos no por wak e mas. Nos tin ku bai na Santana. Pa top'é, pa wak su Juist, Su graf. Pa, pa, pa wak su graf. Bishita pa, su graf. Juist. Pa bishit'é ke men bo, bo, bo no por, bo no por hustifiká esei. Ja. Awor ruman, dia 16 di december nos ta bai wara wak ta bin em, y, y spera ku em, toch nan a duna un castigo di adulto, no? Sí. Pasobra promé ta tin un diskushon ku tabata tin bo preokupá, ku Sí. nan a pidi un castigo di mucha p'e. Of ku nan kier a, e defensa kier a husg'é of bisa ku no, e ta un menor ora ku a pasa. Sí. E, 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 e abogado di dje tabata bisa ku e ta un menor, pero. Ora ku a pasa. Ora ku a pasa, pero. Awor tin 21 aña, no? E, e tin, e, sí, e, e mesun aña el a kumpli diesocho, ke men awor ki mester tin 21, 22 nei. Ke men december el a kumpli diesocho, pero E abogado di dje ta defendé manera ta un aksidente, no tabata niun aksidente, ta mata la mata Sayuri. E abogado ta defendé manera tabata un aksidente, pero mi ta e abogado mester hasi su trabou, pero tambe sierto momento bo tin ku bisa bèrdat, no tabata niun aksidente, bo tin ku hou rekening ku e famia dje defuntu. E e kos ki no ta un wega, e kos ki ta algo serio y p'esey mi no a stop pasobra awe ta mi yu y mañan por ta kalke otro hende su yu y Sayuri no ta ey mas, Sayuri a bay pero e kos ki mester ta un les pa e no pasa ku otro hende y awor ki nos a yega na un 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 punto ku Manera e fiskal a bisa e ta traha den e leinan, te einan e por a yega. Pero awoki tin oportunidat tambe pa leinan wordo kambia. Mi no a tende nada mas si kon leu nan ta ku e asuntu ei pa ku leinan wordo kambia. Pasobra den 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 parlamento nan a vota dieskuater voto voor, shete voto kontra pa Nan hasi kambionan pa nan kuminsá investigá kiko por wòrdu kambiá. Paso awe ta mi yu, mañan por ta kalke hende su yu. Ke men e kos ki ta un un situashon hopi serio. Hopi biaha nos ta papia, nos ta hasi kos, ora e momento dje kos yega, tur hende ta lanta ta hasi kos, tur instansianan ta hasi yen kos, pero despues tur hende a lubidá. Tur instancianan a lubida. E kos ta ki unda e instansianan ta keda? Propagandanan tin ku sigui kore riba radionan, televishonnan, dje instansianan ku tin pasobra Aruba tin hopi problema. Aruba tin hopi problema. Ken ta yega na e personanan den problemanan aki? Unda nan ta bai? Nan no sa unda pa bai. Pero si bo tin un propaganda ta kore na un radio of na un televishon, nan sa unda pa bai. Mi ta sigur e radio ku e televishonnan lo duna nan un bon preis, ke men lo no duna nan e preis manera ke mester ta. Mi ta tocha e tema aki pasobra e kos aki ta na mi kurason. Ta mi yu m'a pèrdè, pero mañan por ta kalke otro hende su yu. Ke men instansianan tin ku step up. Wak dia ku nan a mata e dos muchanan. E momento ei ta tin yen kos, pero despues Nada. nada mas. Pero asina ta, brother. Asina ta. Awor ke tin un ke mata hende trobe, bueno, esun di TBS nos ta diskuti riba dje, no? Pasobra kada biaha hues ta bisa ku TBS, pero Aruba no tin TBS. Anto e ora bo tin ke wak si tin luga na Hulanda, anto e ora ei nos ta diskuti e koi aki den, Patrick tambe a bisa, tabata sa bin ku un TBS pa Aruba, Kòrsou, Boneiru. Kompartí e gastunan. Anto e ora ei nos tene un kaminda. Si nos pone na Boneiru of na Kòrsou of na Aruba, unda ku ta, i nos tambe ta haña hendenan i nos tin nos hendenan tambe den e área di TBS. Mi no sa kon e tratamentu, kon e koi TBS ta bai. Mi sa nan ta tene bo será den un sèl tambe, mi no sa kon e koi ta bai. E e kos di TBS ta, pasobra mi hasi e pregunta ei na fiskal, pasobra mi tabatin un afsprak ku nan promé ku e kaso, ami ku mi yu hòmber, E kos di TBS ta tanten ku, ban bisa e ta haña TBS tambe, tanten ku e gobièrnu òf e instansianan no deal ku Hulanda òf nan no bisa wèl un lugá di TBS a habri pa e akusado bai, e tin ku keda será te ora ku un lugá di TBS habri pa e bai. Ayanan? Na Aruba. Ah, na Aruba. Ke men, No, pero no ke, no, no, mi ke men pa e bai Hulanda. Ah, si, ke men, pa Hulanda había un espacio pa Aruba, ma na su hendenan. Si, es, ke men tan ten ku nan no bisa, E te e tin ku keda será. Bo come? Ma si sali 10 aña, si keda 10 aña, di ku warda 10 aña, Juist, esei ta loke ke fiscal a bisa mi. Tin ku keda será te ora un, un momento, un espacio habri anto, of te ora ku nan disidí p'e por bin. Awor, Speed ba touch e e punto ku Aruba no tin TBS, berdad, bo tin bo tin rason, Aruba no tin TBS, pero por nan por purba Aruba, Boneiru, Kòrsou Será pa bes. Mesco, di juist. Un ehempel ku Patrick a duna, por ehempel, ayera tabata Kustwacht, nos ta kompartí e gastunan. Hulanda ta pone plaka, Aruba ta pone plaka, Kòrsou ta pone plaka, Sint Maarten ta pone plaka, i asina nos ta kompartí e gastunan. Anto i nos tin, por ehempel, un Kustwacht na Aruba, Sint Maarten, Kòrsou, etcetera. Anto esei ta un idea ku por tambe por wòrdu usá den e TBS. I nos ta pone sea na Kòrsou, Boneiru òf Aruba, pero e mester bin. No kada biaha ku tin un kos anto ta pabia TBS, hues a dikta duna TBS, pero kada biaha ta bisa no, pero esei ta e problema i gobièrnu mester regl'é. Hues ta bisa tambe. Sí. Pasobra promé hende tin hende ku a bai será kaba ku mester a TBS i nan tur ta afó kaba. Bo ta komprendé? Ya, ya, ya. Awor, manera, bo a tocha e punto ei. Nan ta skucha nos na notisia aki. Nan ta hasi kaso, nan ta skucha, nan ta bisa, laga nos kuminsá Pasobra- konta Kòrsou, Boneiru, Roman. wak kon nos por hasi. Paso e no ta, e nunka touch nan hende. Paso no ta nan nunka no hendenan. touch nan. Esei ta kos. Paso nunka no a touch nan. Anto mi ta bai mas leu, e e mi no ta bai bisa kua kaso, pero e meneer ki ku a mata mi yu ta envolví den mas kaso. Mas kaso ku hende a entregá keho. Ki mete un peligro ki fu. Na na juist, hende a entregá keho i mi a bisa e fiskal tambe. Awor mi no sa kon leu nan ta òf si algu ta bai sali dje esei, pero e ta envolví den mas kaso. Mane, awor mane mi ta ripití atrobe, e ministernan di Aruba ta bai papia ku e gobièrnu di Kòrsou, di Boneiru pa bin un TBS sentral entre Aruba, Boneiru, Kòrsou i tur hende por joining einan mane mane kon guardakosta ta. Nos no sa, paso e ta sa e ta drenta den un orea. ta sali den otro. Ja. Awel Mike, Mi ta mi ta contento cu bo a bin un rato pa bo splica un tiki tambe y y ya, bo sa kico tin na caminda bo, bon, bo sa kico a worde atendi, kico a worde pidi, pero bo sa ainda kico ta spera. Yes. E resultado final. E Mi no resultado sa. final ta na caminda. Despues di seis si no tin mas. Despues di seis no tin mas. Mi ta Amo- sinti si cu Ministerio Publico a haci basta pasobra nan a Sí. apela. Bay, Sí. un ta normal cu nan ta bay casacion. Bo ta comprende? Sí. Y nan a bay. Nan, nan, nan a bai all out ku mi y um, all out ke kaso pa ku di Sayuri y um, um, e, e, e guy ki no ta, no ta gewoon, e, el a mata Sayuri ke men mester tin un kastigo pisá p'e y e ta envolví den mas kaso y Mi mi ta kinan mi ta gradisí boso persona tambe ku a semper a habri porta pa mi i ya tur otro hende ku semper a habri porta pa mi i mi mi ta wak awo mi ta warda wak ki ta bai pasa dia dieshete di desèmber. Oh interesante. Ban wak. Ok danki p'e oportunidat Danki Speed i mi ta sigui no justice No peace. No peace. Asina mero. Sayu for life. Alright, brother. All Hopi right? danki y hopi forsa ainda Thanks. cu bo lucha, brother. Thanks, man. Bai poco poco. Ta nos amigo Mike Petronia, cu ta hunto cu nos den studio pa conta un tiki mas ariba e situacion di e co cu ta tin e, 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 cu su yu a fayece, etcetera, etcetera. Um, Nos amigunan di NV Elmar ta splika un tiki, un rato pasá, atenshon klientenan den área di Oranjestad, Tankelender, Alto Vista, Noord, tur kliente tin servisio atrobe di koriente. Pa mas o ménos un ora i 57, telefon a kuminsá ring pa loke den nan pasobra nan no por sigui enfoke via radio i na Tanki Flip e radio tambe di Boguia bai fe aire. I nan tabata i ta resultá ku segun Elmar nos ta konfrontá un interupshon den e distribushon di koriente den e áreanan aki. di Alto Vista, Noord, Tanki Leendert, Oranjestad, Tanki Flip tambe, so ta Tanki Flip tambe, nan no a pone, pero Tanki Flip tambe. Y finalmente nos hay un bon noticia cu 1 hora y 22, un rato despues, tur cliente tabatin servicio di coriente bek. Que men e tabata un anuncio importante cu NV Elmar tabata tin p'e comunidad di Aruba. Um, Home Fun Super. Home Fun Super na Sabaneta kier a bisa bo ku 29 di novèmber nan ta bai tin e Black Friday Sale di nuebe di mainta pa ocho or. Ke men mañan djasabra 29 di novèmber di nuebe di mainta pa ocho or di anochi ta bai tin un Black Friday Sale na Home Fun Super. Bin kumpra tur regalo di Sinterklaas aya, tur regalo di Sinterklaas bo por kumpr'é aya i nan ta warda bo na Home Fun Super. Y tambe mi kier acorda bo mesora cu mañan, mañan ta bay tin fiesta di Sinterklaas tambe di dos or pa cuator. Dos or na Home Fun Super bo ta cumpra e regalo, e fiesta ta gratis, ok? Bo ta djis cumpra e regalo, tuna nan e papel. Y bo ta haya e formulario y nan ta yama bo yu dilanti pa e haya su regalo. Probecha. Esey ta Home Fun Super na Sabaneta. Caminda ta bay fiesta di Sinterklaas di dos or pa cuatro or mañan. Ta bay tin snacks, ta bay tin gratis cu e bebe, wega, muchanan, musica. Y tur esey, pero bo ta djis cumpra regalo y bo ta on esey. Tambe corda cu ta bay tin e Rumba Havana cu doble R puro, Buleria y Claudius Philips diescuatro di december na Senti Bario Brasil. Wak pa bo no perde fiesta aki. Shete 31, diesun diesun pa bo reserva pa mesa. E Christmas Bazaar tambe ta bay ta on. Laga mi bisa bo mesora kiko ta. Ta bay tin un Christmas Bazaar djasabra 29 di november na e Parke Lottie Entertainment Center na Dakota. Ta bay tin cuminda y vlooienmarkt ocho or pa cuatro or. Ocho or pa cuatro or, Fundacion E Fortaleza y Sosten pa Famia. Esaki ta bay ta Christmas Bazaar mañan di ocho or pa cuatro or. Ta bay tin un menu di ham di Pascu cu pan. Esei mañan mi tin ku pasa busk'é. I tambe ta bai tin e Christmas platter ku ta galiña, slice di ham di Pasku, dos salada, aros i dessert pa 20 forin. Shete kuarenta, 32, 37, seis seis uno, 21 sinkuenta. Christmas Bazaar mañan na Entertainment Center pafor di parking lot i nan e ta bai ta wak bo pasa tambe bin steun nan. Romer ta kòrda bo ku nan ta bai tin e Romer Whisky Wine Bazaar. Esaki ta bai ta djasabra, dia seis di december, ocho or pa dos or. E location ta Romer Trading na Schotlandstraat, e cash and carry. Einan E ta bai ta wapa bo tei tambe. I Kooiman tin decoracion di Pasco i Fun Miles ta hunto cu nan, no lubida. I nan tin e catalog tambe, wak tur loke bo mester pa e temporada di Pasco. Prepara bo, dorna bo cas, etc. Etc. Give Back Bingo ta bai ta on. E Give Back Bingo Big Bonus Raffle, e rifa, a schuif pa tres di december. Pa dia tres di december. Busca bo kaartje awo y bo ta participa pa gana premio. Nan a schuif e y dia dieskuater di december ta caminda e bingo lo worde hunga. Tin hopi placa den wega. Si bo kier pa nos deliver bo ticket di bingo, cu ta costa shen florin, e ta seis nuebe nuebe, nuebe nuebe, 14. Esey te. Y bo mester un USB di Grupo Fortaleza cu bo gaitanan etc. Un rek un mas como shen cantica. Sinku seis shete sero nuebe tres nuebe, 25 florin so e ta costa. Wak bo por cumpra di bo. Em, Rocio ta saca nos. Di, con bai, con bai. Bon tardi, feliz djabierna. Taco Bell ta on, no? Taco Bell ta on. Pabia cu nos, hombre. Kico Nos tin? ta, nos ta celebrando e Black Friday, nos a yama e Black Friday weekend. Pasobra ku awe awe nos ta kuminsá ku un weekend promo pa tur nos Taco Bell fans, selebrando e e Thanksgiving weekend. Nos sa ku nos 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 isla ta enkantá. Ayera hopi hende a a hasi nan nan dinners ku nan friends, ku nan famia. I pa e weekend bo sa bo ta prepará pa shop. Esaki ta e weekend ku bo ta kuminsá shop pa pa fin di aña pa bo regalonan. Ke mehor bo tin tempu pa kushiná, pero bo tin Bo no tempu tin si pa pasa buska bo Asina kuminda. mes, E fast food di mas asina. barato esun di mas dushi. Taco Bell ta warda bo. Calidad sigura na Taco Bell. Dus anos pa e weekend aki di Black Black Friday weekend nos tin un special pa tur nos fansnan, pa tur e oyentenan di Enfoke tambe, Sí. unda cu esun cu cumpra e steak grilled cheese burrito box ta haya un Fiesta Fry Supreme gratis y ta haya ademas tres regalito Di Pepsi cu ta un termo, un tumbler y un tas tambe regalo e weekend aki. Esta bon no. Ke menshonan probecha, probecha pasobra Probecha. mi tin pre y mi tin dos ke men hunto ke like and share awe ku nos tin pa bosnan hunto ku e like and share nos tin tambe kada ganador ta bay gana uno pa ora bon bo tin e weekend aki bo tin ku dale paso e ta expire dia prome di december. E ta djabierna, djasabra y djadumingo. Ke men bo tin ku bo tin ku ora bo gana e premio ki rato di like and share bo tin ku bin busk'é mesora pasobra te weekend aki bo tin ku dale. Bo ta huntu ku e like and share bo skucha festival Malta Balashi shirtnan nos tin ticketnan di Bingo Aruba ticketnan di Lotto Mini Mega etc. En nos tin e sticknan di USB stick ku Fortaleza su kantikanan y nos ta agrega kinan E voucher di. Dushi Taco Bell box Teki. pa nan come e weekend aki y haya nan fiesta E fries. box bo ta haya no? Asina Bisa nan mes. kiko e box ta bin kuné. E box ta bin kuné un un steak grilled cheese burrito, e ta bin ku dos crunchy tacos, e ta bin ku su batata y su koy bebe y e weekend aki bo ta haya regalo extra. Ku ta bo Fiesta Fry Supreme i bo Pepsi Goodies ku ta bo tas, bo tumbler i bo termo. Kompleto shownan. Kompleto. Asina ta probechá pasobra e e weekend aki so no? Djaluna Weekend aki Cyber so. Monday no? Cyber Monday Cyber no? Monday no, No, pero si december nos tin hopi hopi special na kaminda. Na kaminda. Nos tin Yo, hopi bo hopi tin sorpresa. bo tin ku bolbe no? Nos tin ku bin bek, sigur Ok, sigur. bueno, bo ta bon bini. Masha danki Speed. Ke mene ora ei shownan probechá pasobra e e e Black Weekend ta on na Taco Bell. Teki, Black Friday weekend. A scrap e Friday y pone Black Free Weekend. Steak grilled cheese burrito y bo ta haye tambe den box y cu un cos completo pa bo. Probecha esaki ta e weekend di Taco Bell. Grandi chikito ta gusta y ta stima come Taco Bell y nan pone cos pa bosnan. Danki Rocio, tur cos bon. Esey ta pues informacion cu nos kier a trece pa bosnan awe riba loke ta Taco Bell cu tambe ta den e gara total di loke ta e e ambiente di Black Weekend. No Black Friday pero Black Weekend ke men djasabra, djabièrnè, djasabra y djadomingo. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon. E kaminda ku mi kier a bisa bo tambe ku PKF ta kla pa yuda bo. No laga, no laga e e situashon di finansas ku belasting bira un dolor di kabes. Bai na PKF mesora. Bai PKF, tuma kontakto ku nan na dos ochenta, sero nuebe, nobenta. Nan tin un team kompleto ku ta handle. Ku advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements. Nos ta simplifiká bo finansa pa bo por konsentrá riba bo éksito di e negoshi. Ke men bo no mester sa tur kos di sifra. Na PKF nos ta yuda bo komprondé. Accounting, tax, audit bou di un solo dak nos ta handle tur kos pa bo. Tuma kontakto ku nan na dos ochenta, sero nuebe, nobenta. Esei ta e number di telefon. I tambe kòrda ku djaluna, skucha bon, djaluna Kooyman tin Cyber Monday. I djabièrnè awe Bo a lubida di cumpra algo durante Kooyman su Green Thursday, Thursday ayera? No worry, Cyber Monday ta casi yega, cuminsa prepara bo online shopping cart pasobra riba djaluna prome di december bo lo ricibi 20% di descuento riba bo compras online ariba kooymanbv.com. Scoge tur loke bo mester y shop! Di un manera fácil i conveniente. Pa término i kondishon check ku kooimanbv.com. Dana Mineral Water, 14 cuarenta bo ta haya bo kaha di awa, 60 cent pa bòter. Tuma kontakto ku nan, 745 0241 747 5360 i kla bo ta. Balashi 63 A, esei ta e adrès. Anto n'e retonda di Mama Rosa, 29 di novèmber, mañan, di shet or pa diesdos or, ta bai tin un ambiente tambe na Piedra Plat. Na Piedra Plat, na e retòn di Mama Rosa, na e retònde di Mama Rosa, 29 di novèmber, shet or pa diesdos or, kushin di bar bon surtí. Pan ku ham di Pasko, sul, sòpi, uster, aros kon pollo. Bin mira e lus, e lusnan ku tin na e retònde. Muchanan di Mama Rosa, Las Únicas Fabulosas tambe lo tei, Catatumbo, músika en bibo, Kos dushi popcorn bin pasa un rato dushi mañan di shet or pa diesdos or aya na na rotonda di Mama Rosa na Piedra Plat ku nan ta warda ariba bo. Um, Aruba Cristina Leiva bisa ka mi tende masha ten min wake pero el a yega awe di sorpresa y el a bin ku un bon noticia pa bo pasobra e ta bin den nomber di Aruba Water Park na Hooiberg. Kaminda tin tur kos pa muchanan pasa rato dushi i nan tin bai tin un ambiente mañan djasabra ku lo kuminsá for di dies or di mainta ku dushi ambiente. Kon a bai? Hopi tempu sin wak bo. Bon Speed, Bo kon ta bai ta ku skondi bo? Cristina? No, no stay, no stay. No stay, ok. Konta nos un tiki kiko tin na Aruba Water Park e weekend aki Wel, i dikon E muchanan mester tei. Nan mester tei, sweet. Nos tin un fiesta masha, masha grandi mes pa e muchanan. Nos a organisá esaki. E ta un evento ku ta bai ta un fiesta na unda ku nos ta invitá henter e pueblo di Aruba. E mayornan, please, trese e muchanan serka nos pasobra nos a prepará algo Hopi bunita pa e muchanan. E prome muchanan ku yega na Aruba Water Park lo risibí 75, nos ta bai tin 75 sako di mangel, so nan ta bai risibí esaki kompletamente gratis. Nos ta bai tin Sint i Piet ta di bishita serka nos, kuminsando for di dos or di merdia te ku kuator mei di atardi nan lo bin bishitá nos. I nos ta bai tin un fiesta kompletamente, un show bailabel di entretenimentu di Kereketenchi i tambe Layo Dirks lo entretené e muchanan ku masha hopi wega. Nos ta bai tin hopi regaldo, hopi premio di nos kolaboradornan di e kompanianan ku a hasi esaki posibel. Nos ta gradisí nan inmensamente di henter nos kurason pasobra e ta algu sweet ku nos ta hasiendo pa e muchanan. Nos ta hasiendo esaki pa e mayornan por trese e muchanan pa nan por selebrá e dia aki na Aruba Water Park. Aruba Water Park ta e parke akuátiko di mas grandi ku tin aki na Aruba. Nos tin djesun water slide i nos tin un di nan ku ta esun mas grandi ku ta e Aquaconda ku ta doshen meter largo. 12 meter. Sí. Ke men slip bo ta keda slip te ora bo kai den pool. Esei e pichesnan ta bai keda slip Eso mañan. sí, pichesnan tambe ta bai den pool. Sí, i nos tin un playground, nos tin dino jump, nos tin nos turtuga loko terras na unda ku nos tin e bar i restaurant bon surtí tambe. E mayornan por bin, nan por relahá nan mes, nos tin nos laguna waterfall. Pool, nos tin tres diferente pool, nos tin nos Laguna Waterfall Pool, nos tin nos Kids Pool ku ta huntu ku e infantsnan i nos tin tambe nos Aquaconda. pool. Dus e ta loke ta hasi e parke hopi mas bunita ta ku e ta algo di nos di Aruba na unda ku bo ta bin kompletamente parti patras, dus nos ta nèt situá banda di e pia di Hooiberg i einanan bo ta haya un vista espektakular. Dus si bo ke relahá bo mes, bo ke laga bo yunan hunga, pasa un un atardi sumamente divertido den e pool, den e water slide, Bini trese nan paso nos ta bai tin un selebrashon hopi grandi hunto ku nos patro e kolaboradornan kual ta nos tin un supermerkado hopi grandi kual a koperá nos ta bai tin gift certificate ku nos ta bai rifa durante di e evento aki tambe nos ta bai tin super shopping tambe a koperá ku tur e regalonan nos ta bai tin Satex a hasi kompletamente donashon di nan marka Colombina loke ta chips e chubi e bum bum. Lollipopnan, sako di mangel, pa hinka den e sako di mangel. Nos tin Giselle Department Store tambe a kolaborá huntu ku nos dunando hopi regalo i gift certificate pa e muchanan. Nos tin kompra a yuda ku kuatro ku vários kaha di shocomel, dus pa e dia aki kada un mucha ku lo bai bini lo haya shocomel gratis. Hopi kos bon ta bai tin anto ke men ta bai tin premio ta bai tin kos na kantidat. I tin un kuantu tin ku paga pa pasa henter dia disfruta di e diesdos bo bisa mi? Diesdos water slide? Nos tin diesdos water slide. Diesdos. I kiko e muchanan mester paga? Ki edat tin diferente prijs pa komprende? Nos tin muchanan di Sero pa tres aña? kuatro pa dies no ta pa kuatro pa dies ta sali trinta florin. Sero pa tres ta gratis. Si. I kuater pa dies. Djesun aña bai ariba te ku adulto ta 35 florin. Ok, kuater pa dies aña ta 30 florin, djesun aña bai ariba ta 35 i bo por gosa di tur kos sin paga adishonal di tur e e aktividatnan ku tin idenan. I Zwarte Piet Santa Claus tambe ta bai bin un rato, musika, kerekentenchi, entretenimiento di Laya Dirks i tambe I tin kushina ku bar tambe bo tin esei bo por kumpra. I e promé 75 muchanan ku yega ta haya nan sako di mangel kompletamente gratis i e sorpresa di mas leuk ku nos a haya ta ku Frasa a kolaborá ku nos na unda ku nan ta bai trese e ijskrim pa tur e muchanan presente. Di Creamery, di e brand Creamery, dus tur e muchanan lo haya ice cream tambe. Nos ta bai tin caha di malta tambe cu nan ta bai regala, basketnan cu nan productonan cu yen cu ta bai ta completamente yena pa nos por rifa entre e muchanan y e mayornan tambe por forma parti di esaki. Dus nos ta invita henter e pueblo di Aruba y tambe e mayornan Bosonan bini, bin disfrutá di un evento asina kual nos tine hinká den otro, paso normalmente Speed e ta awendia bo tin ku paga simplemente pa un aktividat di Sint i Piet pa bo bai i esaki ta solamente e entrada i bo ta haya tur tur loke ku nos a hinka e evento den otro. Awel e ora e invitashon ta pa mañan shownan dies or pa sinkor. Bo tin bo yu, bo tin bin ku bo yu dies or kaba si bo ke. Bo sa disfrutá, bo tin ku kome nan, tin kushina, tin tur kos. Bo ta kumpra loke bo mester di kome, bo ta paga djis pa entrada i bo ta disfrutá di tur e fasilidatnan ku tin. 30 florin di di kuater pa diesun aña i diesun aña bai ariba ta 35, pero bo por gosa di tur tur e fasilidatnan ku tin i dennan di loke ta pool, water slide y hopi cos mas. Bo te pasa hopi hopi dushi, bo yu lo pasa hopi dushi. Imagennan cu bo ta mirando ta bisa bo claramente ki tur ta spera bo y con dushi lo bo pasa. Bay cu bo yunan, bay cu tata, mama, yu, tur hende, sobrino, boso bay disfruta. Boso lo pasa hopi hopi dushi y ya cu nos ta den temporada di Santa Claus cu Zwarte Piet e ambiente tambe ta bay tey. Músika, grupo Kerekentenchi, Layo lo entretené muchanan i hopi kos mas ta bai tin. Sí, a la vez mi kier a duna e oportunidat di informá tambe tur e kompanianan korporativo, e si bo kier sera un grupo di amistat òf di famia pa un birthday celebration, pa anniversary, tur nos ta ofresé tambe pa e temporada di fiesta si nan no a haña ainda un lugar na unda ku nan por hasi nan Christmas dinner òf e selebrashon, esaki tambe ta posibel. Via di nos, dus nan por tuma kontakto na nos number di telefon dos ocho sero, bintisinko ochenta òf sinku ocho ocho, dos sinku ochenta òf nan por manda nos un email na info aruba waterpark at gmail dot com òf nan por komuniká ku mi tambe via di mi selular shete kuatro un sinku sero nuebe un i ku plaser nos lo hasi e selebrashon aki posibel. Nos lo hink'é den otro ku DJ, ku banda. Nos por pone animation, character, loke ku nan ta desea, nos por hasi esaki posibel. Loke nos kier menshoná tambe, nos por asta tin e water pool, e pool habrí ku ta nos Laguna Waterfall Pool, lo por ta asta habrí durante di e ora di anochi pa esnan ku kier hasi un dip anochi den e pool, esaki tambe lo ta posibel. Hopi bon mes. Awel hopi danki pa Tei, Cristina y y nos ta invita e comunidad, e muchanan tur bay goza. Goza hopi aya na e Aruba Water Park cu ta keda na pia di Hooiberg y cu hopi actividad pa e muchanan. Masha masha danki Smith. Exito. Danki. Ta Cristina Leiba papiando cu nos. Spera di wou mas biaha ne? Sigur cu si. Ok, bai poco poco. Pero shona mi kere acorda bo riba Romer Trading cu ta feliz pa anuncia, pa anuncia cu nan tin nan basket di Pasco cla. Bo por pasa na Cash and Carry of tambe di ocho or pa cinco or pa haci bo pedido tambe bo por yama cinco bintitres cuarenta y seis cero cero of manda un email na info at romertrading punt com. Tur esey ta posibel. Celtronics a habri awe seis or no? Seis or nan a habri awe pasobra Nan tin Black Friday sale. Sí, bai probecha. Na Sabaneta, na playa den Kaya Grandi y na Noord den e area di Tangi Flip, Shen Nuebe, einan e ta situa. Seis or pa ocho or. Awe te ocho or nan ta habri. Probecha, bai busca tur loke bo mester na Celtronics, telefon na bon prijs, freezer na bon prijs. Autonan rechargeable pa muchanan, tur kos na bon prijs. Celtronics tine pa bo. Mañan tambe prijsnan di Black Friday ta kontinuá. Mañan tambe. Awe i mañan ta e dos dianan ku nan lo focus riba e Black Friday aki. Probecha pasa na Celtronics pa tur loke nan tin pa bo. Botica Santa Cruz tin bo Oxi Plus pa bo i bo por gana Flat screen TV, probecha, bebe Oxi Plus y rek bo bida. Betan Bali kier acorda bo cu nan tin e Christmas menu tambe prepara pa bo dos ochenta sero kuater kuarenta, esey ta e number di telefon dos ochenta sero kuater kuarenta ta e number di telefon y bo por cuminsa reserva pa e menu di Pascu cu nan tin pa bo. Mañan dia bintinuebe di november di nuebe ora di mainta pa un or di merdia CMB su branch na Noord ta habrí di nuebe or pa un or pa asina atendé bo i skuchá bo i duna bo asistensia kliente mas akseso na asistensia bankario. Nan lo ta habrí pa kombersá ku bo. Ban topi kombersá na CMB na Noord. Akoya, Akoya ta bo kas na Kòrsou. Nan tin one, two and three bedroom apartment ku pool i tur esakinan. Probechá, bai pasa un vakansi dushi Aya na Kòrsou na Akoya. Tambe kòrda ku Dòkter Peter van der Linden ta kla pa hasi e sirugia plástiko i rekonstruktivo. Breast augmentation, breast lift, liposuction, tummy tuck, tur esei ta posibel. Hasi un konsulta na seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe. Esei ta e number di telefon, seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe. I meskos tambe Ecotec kier akòrda bo ku awe ta e chèns, último chèns, Pa bo buska bo barí den Black Friday deal, barí pa kas, anto bo ta kumsa paga te fin di febrüari, bo promé kota, ke men pa bo sa. Probechá. Aru parking, bin shop den playa trankil shownan, bin shop den playa pasobra bo por shop, bo por shop den playa trankil, bo ta paga un kaminda, bo ta para tur kaminda. Un kaminda na un parkeermeter bo ta paga. Por ta bo ta pone pa tres ora y bo por para den tur e parkeervaknan den playa sin ningun problema. Esey ta cu Aro Parking cu tin e campaña special pa bo bin y a cambia nan sistema tambe caminda bo ta paga un caminda y para tur caminda. Primito Pest Control ta e raton matador flit paden flit pafo caba cu tur insecto indesea sinku ocho ocho kuater mil ta e number di telefon di Primito Pest Control e raton matador. Esei ta primito, primito ta ei pa bo, sí. I ta keda na Dakota, bo mes por bin buska loke bo mester, pa bo mes hasi e trabounan i spuit na kas i kaba ku e karpata, e frominga, e kakalaka, e raton, chaka. I si bo tin pregunta, nos personal semper ta ei pa yuda bo. Epa, kòrda bon ku mañan i djadumingu, mañan i djadumingu di kuator pa shetor, bo mester ta kla pa un fin di siman. inolvidabel. Anto Zootopia, Zootopia dos ta na gloria. Anto Judy y Nick ta warda bo, ta warda bo di cuator pa shetor, e characternan Judy y Nick ta warda bo pa asina bin cu bo famia, mira e pelicula y capta momentonan exclusivo na e photo booth. Nan ta warda bo. E characternan t'ey di Zootopia dos. Nan ta bay bin mira e pelicula y bo ta haya e characternan tambe t'ey pa bo saca potret. Di cuator pa shetor. Mañan y djadomingo. Djasabra y djadomingo nan ta bay t'ey. Campeon ta warda bo, cora bon, campeon ta warda bo cu e pisca fresco, jampou pargo, mulato pa bo tempera bo mesa. Tur ta warda bo na campeon. Bo tin cu pasa awoki te cu tresor, mañan tambe nan ta ey pa bo. Nos amigonan di Almar a manda informacion cu nan a haya sa unda e problema ta ta. Un truck a ranca varios waya di coriente. Esey a pone cu nos hendenan na Tanki Leender, Alto Vista y otro areanan, Tanki Flip tambe, a keda sin coriente. Ponton, nan a keda sin coriente. Esaki ta truck cu a pasa y a ranca un par di waya di coriente cu consecuencia cu e situacion aki a bay for di man cu nan a keda cu. Pero ya nan a fix e caba. El marzo hendenan a fix mesora tur hende tin coriente bek. Pero djis pa bo sa dicon coriente bay. Laga nos bai na ya caba e ganadornan di e like and share di awe cu e Malta Balashi, e festival di Satex, e shirtnan di Marichi Printing, e loto tambe di awe y mañan, loto 5 y mini mega plus, cu tambe tin e e Bingo Aruba, e tambe e vouchernan aki di Taco Bell pa bo weekend aki, esaki ta conta pa weekend aki so, bo tin cu bai busca bo premio mesora awe. Y tambe e USB stick di Grupo Fortaleza cu hopi gaita riba dje. Tur esey, e ganadornan ta Hubert Olbina, Hubert Olbina y Tamirey Franken. Tamirey J. Franken. Si bo conoce Tamirey J. Franken y bo conoce Hubert Olbina, bisa nan bin aki na Laex Building, Wilhelminastraat. Bo ta subi trapi bay ariba. I kla bo ta. Bo ta haya e yudansa ku bo tin mester mesora. Nan ta duna bo bo premio. Bo premio ta warda bo aki. Yega bin buska bo premio. Hubert Olbina, Tamiré J. Franken. Nan a like en share i nan ta esunnan ka gana. I bin buska bo premio awe mes. Aruba, awe ta djabièrna. Sunchi dushi pa bosnan. Awe ta dia di krusa tambe bai pariba bai buska bo Grill 21. Ah, ey tene ki bo ta bisa nan bende bo un chicken breast ku batata. Nan ta pone pa bo brother ku garlic ku saus y pinda, bo ta bisa nan ariba abou. Ke men ariba e batata y ariba e galiña. Hermano, e koe ta the bomb. Bai buska di bo. Bo ta haya ribs si bo ke tambe. Bo por mix e ku steak, pork chop, ribs, tur ko huntu. Hopi bon e koe ta. Nan ta warda bo aya na Grill 21, seis or en adelante. Pa cuatro y mei, ya mi amigo ta cabes pa riba. Etienne Yanga ta cabes pa riba pa bai sende grill. Anto Remy Briesen ta preparando e coleslaw nechi nechi pa bo sabore'é. Tremendo coleslaw nan tin tambe pa bo. Wak bo no perde awe. Esaki ta na Grill 21. Mi tambe ta bai pa riba wea bai dal mi Grill 21 mas lat. Hm? Anto bo mes sa mi tin ku kumpra un tambe pa mi kasá. E ta kome galiña ku e ta kome galiña ku saus di garlic ku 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 pinda riba bou nan nan tin ku dal p'e. Anto mi ta hib'é te na kas bo mes sa p'e sabori'é. Aruba danki. Sunchi dushi pa bosnan. Djaluna nos ta bek, Cyber Monday, Cyber Monday. Bai poko poko nos a stima boso tur y nos a topa djaluna cu Dios su poder cu otro noticiero di Enfoke pasobra mi tin cu haci lihe paso mi tin bai baha boto paso mi amigonan ta bai pisca. Ivan van den Hink cu Chipiao ta bai pa lama awo bai pisca y nan ta sali awo dos ora y mei mi tin cu baha nan, nan ta bolbe mañan mainta ocho ora nan ta bolbe tera pa bo sa. Cuanto tempo nan lo keda riba lama pa busca e pisca fresco pa bo haya na campeon. Ya bo sa. Aruba danki, bai poco poco. E foyeto nobo di Kooyman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmènt, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooyman mas serka di bo òf shop online na kooymanbv.com. Kooyman, everything you need to succeed. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, Regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Ay, a mira e luz ta ta bria. Pa conecta, Setar ta uni nos tur dia. Pa conecta, rikitiki. Taka taka, ban conecta Sinti energia y alegria Cu Seita. Un bon Pasco y feliz aña nobo. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. Ta loko. Mami, ku tur respect, mi no ta bai hunga bingo. Mi ta den mi binti ainda. Bo ta sigur? Asta si e preis ta 100,000 florin? Kiko? 100,000 florin djis hunga bingo? Anto e lowest mes ta 5,000 florin. Ok, ok, unda mi tin ku bai pa kumpra ticket? Ta kasi free delivery tambe, so bo por keda riba e stoel ei sinta. Awel, tremendo! Paso ami no ke sali den solo ki mes. G57, B4, N31, G51. Bingo mi a gana! Nos a gana! Nos a gana! Kiko, nos! Mira mucha! Bai sigui hunga bingo of bai buska trabou! Mi a gana! Laga mi bai yama! Nos tene na liña. Bon tardi. Nos nunca no a lubid'é. Remember he used to teach us about saving water? Full Aruba conoce. Awel, Gotito ta bek! Gotito ta bek den team di Web Aruba, cu informacion, contesta riba pregunta y hopi tip tocante consumo y sparmento di awa. Keda pendiente pa mas di Gotito! Mi ta ku Jackie Agumbero ku tur djaweps ta kanda ku Minister President den e barionan. Jackie, kiko ta e nesesidatnan? E nesesidatnan ta grandi. Nos a kana tur djawes den bario i kaminda ku nos ta wak e sushedat ta grandi i djasabra awo nos ta den e bario di Ayo pa asina abitantenan por hasi uso di oportunidat i asina bo depositá bo sushedat den e bakinan. Pero Michael konta mi kon sushi Aruba ta. Aruba ta hopi sushi. Tur dia nos ta haya meldinan na Bureau City Inspector dor di Fixi. Un yamada ta bai pa pueblo pa no tira sushi ariba terenonan publico. Please si en caso cu boso mira sushi ariba caminda publico, meld esaki via Fixi. Y djasabra awo nos tin nos baki den bario aki na centro di bario Ayo. Nos ta nos ta pidi pueblo pa probecha di e dia aki y bin tira tur boso desperdicionan. E ta di shete ora y mainta pa diesunora y mei di merdia, dus nos ta warda boso. Pero Miguel, conta mi, kico nos tin pa Baki den Bario otro aña? E aña aki Baki den Bario tabata un exito y ta siguiendo riba e mesun direccion pa termina. Pero pa otro aña nos ta bay tin seis locationnan permanente, accesibel pa e pueblo. Keda pendiente. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Ami mes no ta usador di OxyPlus y mi por bisa cu el a yuda ami personalmente, pero mi suegra si ta usa OxyPlus. El a haci un operacion recientemente na su rudia caminda nan vervang su kneecap. E ta cana hopi bon, no tabata cana. El a duna mi hopi energia. Awor mi ta haci trabou den cura asina aki y nunca mi ta sinti nada. Pero desde cu e OxyPlus a yud'el ke por cana mas facil. Mi casada tin problema cu lomba na gracia na e producto cu awe e ta hopi mas mihor. Konta mi penshonadonan, mi t'ei atrobe, mi tin notisia pa boso. Djasabra 29 di novèmber, SVB ta warda abo ku ta penshonado òf ku ta bai bira penshonado aki tres luna òf promé. Bo tin pregunta di bo penshon di biehes, di viudo, viuda òf huérfano? SVB Eagle ta habri di ocho or di mainta pa diesdos or di merdia pa kontestá tur pregunta di abo ku ta penshonado. No lubidá, e ta djasabra, dia 29 di novèmber, di ocho or pa diesdos or. Nos ta warda bo! Djabièrnè 28 di novèmber un biaha mas nos ta ban bek kaya! Black Friday Edition! Di seis or di e tardi pa dies or di e nochi bin shop den kaya i probechá di tur deskuento. Di manera semper lo tin diferente aktividat i entretenimiento manera, DJ Devon i DJ Jamie na Plaza Danieleo, Infusion i Double R na Plaza La Linda, Plaza Pro Fashion i Plaza Cultural lo tin Kids Corner i selebrashon di Scouting Aruba. Dushi Vibes na Plaza Nicky Habibe i Plaza Comercio ku presentashon di Chris Cross i DJ Splash. I no lubidá riba e tram, ku tambe lo tin ambiente ku DJ Jay. Bo ta kordialmente invitá pa ban bek kaya pa Black Friday Edition. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Aru Parking a cambia e sistema di pago na e mashinnan. Wel, mas bien locual e pago ta nifica. E diferencia ta, awo bo no ta bay paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, cual ta haci cu bo por para na diferente vak cu e vehiculo cu bo a paga p'e pa e periodo cu bo a paga p'e. E proceso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark berde pa cuminsa e proceso. Stap dos, Hinka bo number cu ta registra riba bo plachi di vehiculo. Stap tres, Primi e checkmark berde pa confirma. Stap kuater, Kies bo metodo di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awor bo por parker unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo a paga p'e i pa e durashon ku bo a paga p'e. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin stress, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.